O, bütün bilgilerin, bütün oynağanların halqqa can-yürekten bere edi. Taqdim ete edi. E. Ondan soñ biz, mına men şahsen, o şu nemelerin, o onıñ areketlerin, onıñ yürüşin sanada körip, özüme ala edim, ögrene edim. O taraftan, o taraftan onıñ bu duyğuların, o prosto oynamay edi, o ayta, bu özüniñ plastikasınen, özüniñ oyunınen ayta edi. Onıñ nasıl taqdiri, taqdirin, özüniñ hayatını añlata edi. Onıñ oynağanını añlay edim. Ne, nasıl bu oyuncı, nasıl, ne aytmağa istey özüniñ oyunınen. Öyle edi. Olar bizim qırımtatar oyunların saqlap qaldılar ve bizlerge aşladılar. Mında Qırımğa ketirip, bizim balalarğa, torunlarğa siñdiremiz. Talebelerge ögretesiz. Talebelerge ögretemiz, nas olmaq kerek qırımtatar oyunı. Açıq yürekli. Temiz qalpli. Temiz qalpli oyuncı edi. Oyuncı desek. Büyük oyuncı. Biz tamır halqmız mında. Oyunlardan, men sizge aytam, oyunlarından biline kimniñ toprağı olğanı. Men kerçekten aytam. Men şimdi istemeyim aytmağa, bir yerde aytqan edim. Qırımtatar Toprağı, Qırım. Mında qırımtatar oyunlarını oynaylar. Başqa bir yerde oynamaylar. Qırımtatar yemekleri, qırımtatar yırları, bütün qırımtatar medeniyeti mında, Qırımda. Qırımda. Başqa halqnıñ medeniyeti yoqtır mında. Doğru, pek doğru. Pek doğru. Şunıñ içün biz mında olmaq kerekmiz, mında özümizniñ, Tamırlarımız devam etmek kerek. Özümizniñ medeniyetimizni, özümiz, medeniyetimiz bizge ayta, biz qırımtatarmız. Böyle. E, Selmi apte de şu ayta edi. Aytqanında, mında kelip ketkende de, ölsem de, mında Qırımğa barıp öleyim dep, o vaqıt Ecege aytıp ketken edi. Selmi apte öyle bir hususiyeti bar edi, men onı is etken edim, onıñ yanına çalışqanda, yaşlarnen pek genç ola edi. Böyle bir açıq yürekli, oğa biz sırlarımıznı Pek sade edi. Sırlarımıznı da ayta bile edik, er şey aqqında onen paylaşa bile edik. Ve, elbette, yaşı yüksek özüniñ aqranlarınen kerek derecede dostluq yapa edi. Soñ onıñ yubileyi mına işte 91de oldum, 90 qaçıncı senesi biz onıñ yubileyini yaptıq? 2001 senesi, ya? Da, 2001 senesinde onı Aqyarğa Qırımtatar barıp, teatrinde. Zeynep hanım sağ edi o vaqıt, onen körüşip, onıñ anterlerini, onıñ afişalarını, şeylerini alıp kelip, Tatar teatrinde güzel bir aqşam olğan edi. O, Tatar teatrinde teşkil olunğan kontsert, elbette, o, bizim qadınlar, qadın-qızlar birliginiñ teşebbüsinen olıp keçken edi. Men alıp barğan edim ve o zamanda pek güzel müitte bütün oyuncılar, bütün Selim apteni o zamanda, o devirde daa çoqusı daa yaşay ediler, hayatta ediler. Yazıq ki, şimdi biz bu programmanı. başlağanda pek çoq bizim ziyalılarımız bu dünyanı terk ettiler. Eh, hayatnıñ alı Gençler öyle. qaldı, gençler olarnı tanımaylar, onıñ içün mecburmız er bir, demek, yayında çıqmağa ve olarnı añlatmağa. Çünki biz de añlatmasaq, bizden soñkiler olarnı körmedi da kerek derecede, olarnen yaqın munasebette bulunmadılar. Onıñ içün er bir insan qolundan kelgenini yapmaq kerek. Mana bizim de şu bilgenlerimizni qaldırsaq, kelecek nesiller, inşallah, bu insanlarnı bilirler ve añarlar ve olarğa oşamağa tırışırlar. Men Hayat bilem, devam ete. men bilem, mağa aytqan ediler, demek, Selime Çelebiyeva Qaytarma ansambli, yani 57 senesi Qaytarma ansambline kelgen soñ, onı Tım-tım, Emir Celâl, Ağrava ve Qaytarma oyunı ansamblniñ vizit kartoçkası olıp qalğan edi. Öyle bir laf O olğan qadar edi. büyük seviyede, o qadar yüksek seviyede Selim apte bu oyunlarnı seyircige taqdim ete edi. Atta Aqqu kibi bir özü de urbalarını o qadar ince azırlay edi, o qadar onı ince süsley edi, onı fes kiyip, urba kiyip çıqqanda, atta bizim mına gençlerimizniñ Nefeslerimiz Em ondan toqtala edi. yaşlar da ondan numune ala ediler. Ebet, Onıñ ebet. yanında oynağan Lenyar hanım Ebet. Yakubova, ne, ve Kazan tatarı güzel oyuncı qadın bar, E, Remziye. Roza, Roza, Roza hanım. Ebet. E. Bir sıra başqa qızlarımız bar edi, Gvardeyeva, Gülnar Gvardeyeva. Ebet, rametli oldı. Ebet. Olar episi, ebet, amma Selim apte edi olarnıñ Ocası kibi, olarğa nümüne edi. Em yaşı yüksek edi, em tecribesi yüksek edi. Ansamblimizde o baletmeyster olmasa bile, o devirde ansamblimizniñ baletmeysteri, rahmet olsun canına, Akim ağa Cemilev edi. Amma lâkin qızlar içün Selim apte büyük isse qoşqandır. Olarnıñ büyük nazik. Soñ oyunlarğa kelip Üsein Bakkal Sıra-sıra kelip altmışıncı, yetmişinci senelerde kelip oyun qoya edi ansamblge, Üsein ağa. Men birinci oyunğa kirgende Üsein ağa köstergen edi bizge, nasıl turmaq kerek, nasıl er vaqıt mağa mınavını beriñiz, mınavını beriñiz degen Üsein ağa bakkal edi. Bu Remzi apteniñ babası, Remzi apte de belli oyuncılarımızdan biri, ebet, o Eski nesilden, o da Selim apte sırasında kelgen oyuncılarımızdan biri Remziye Bakkal. Ebet. Sağ selâmet. Sağ selâmet. Alla sağlığın Alla sağlığın bersin. Sağlığın bersin. Remziye apte o bizim şimdiki ansambllerniñ demek bir çırağı. Çırağı, Er kes oğa, nümünesi. Nümünesi, er kes oğa. Ocalar ocası şimdi o. Ebet, doğrulana. O ebet, o Alla sağlığın bersin. O bizge kerek, yaşasın. İşte o nesilden qalğan. Ana, o nesilden qalğan yalnız qaldı Bakkal Remziye. Remziye hanım, ebet, ebet. Selim apte, men bilem, pek bir şaqacı insan edi. Ya külüşni aytmaysıñ. Ya külüşi de o qadar, a o zilçik kibi külgende bir zilçik kibi küle edi. Ve men onı bir vaqıt Muğayğanını körmedim. O er Muğaysa da vaqıt duydurmay edi. Duydurmay edi. Çoq O qadar şeyge bir içinde tutqan. Çoq şeyge dayanğan, çıdağan bir insan edi, ebet. Çünki o, elbette, balalıqtan kele. Balalıqta Horluq çekken. O horluq çekken, babasız ösken, o pek büyük, demek, acı bir içinde eken. Elbette, Vatanına köçme yetiştirmedi. Amma 1989 senesinde o, Vatanğa köçe. Ana, o, Allanıñ Dört emrinen ay işte, yaşap, ana, bunda da Vatanda vefat qızınıñ ete. yanında, torunıñ yanında vefat ete. Selim apteniñ bu yırğa da büyük istidatı bar edi, sesi de güzel edi, maqamını da pek nazik icra ete edi. Ondan da başqa, onıñ etrafına oyuncılar er vaqıt toplana ediler, mına yaş nesil, Aliye Belâlova, Belâlova, Zarema Mustafayeva, da, ebet, o vaqıtte Bolat edi o. Ebet. Soñ zaremaçıqlar kelgen ediler, nesini bitirip, uçilişe bitirip, olarğa episine ögrete edi qolçıqlarnıñ burmalarını. Bizim Cemile Osmanova. 1976 senesi men Uzbek horeografiya yurtunı bitirip, Haytarma ansambline Fevzi Bilâlov daveti ile keldim ve Oyuncılardan o vaqıt Selime Çelebiyeva, o baş solisti edi Haytarma ansambliniñ ve elbette men onı ilk defa, ilk birinci kere körgende şaşırdım dey bilirim, çünki o qadar güzel, o qadar gururlı qırımtatar oyunlarını oynay edi ve men iç bir vaqıt coymayıp, er vaqıt boş vaqıtları, meselâ, men oyunğa çıqmağan zamanlarda, vaqıtlarda perde artında saqlanıp ya da kulis artında saqlanıp, bir böyle aralıqtan yavaşça baqar edim ve er bir areketni, nasıl qollarını kötere, nasıl çeneni böyle tuta, nasıl qırımtatar oyunları oynala, Onı izley edim, baqa edim. O böyle bir gururlı, bir içinde bir ayrı bir gururlıq bar edi. Meselâ, o bir ellerini böyle aça edi ve bütün qırımtatar qadını gururlığı bu el açmada bar edi. Amma o, Selime Çelebiyeva, iç bir vaqıt, neçün bilmiyorum, bilmeyim, o sevmez edi laf ete, paylaşmaq bunen. Bularnı sadece onı körgenden ögrendim. Böyle bir özelligi bar edi, böyle bir ayrılığı bar edi Selime Çelebiyevanı. Amma oña baqmadan, men pek bahtlıyım, o Selime Çelebiyevanı menim hayatımda bar olğanı, men ondan pek çoq ögrendim ve Allağa şükür, men bu bilgenlerimni Selime Çelebiyevadan, Akim Cemilevden, Remziye Bakaldan ögrendim ve ilerige ve kelecek nesilge paylaştım. Olarğa em ocalıq, em analıq ete edi. Öyle bir urba kiymesini de, demek, nasıl fesini kiymek kerek, nasıl feriştesini iliştirmek kerek, nasıl quşağını qayerde turmaq kerek, bu bütün inceliklerni yürip köstere edi. Demek, oyunda nasıl areketler, qolları yılan kibi böyle yımşaq, yımşaq O tım-tımda böyle ayrıdan köstere edi qızlarğa, nasıl burmaq kerek. Soñ olar çetke çıqıp, özleri böyle aylandırıp-aylandırıp, oğa oşatıp, demek, yapa ediler. Ebet, Selim apte, olar qaysı bir sanatçı olsa da, olar aqiqiy sanatçılar ediler, olar sanatnı seve ediler. Olarnıñ içi sanat tolu edi, olar içi milliy duyğu tolu edi, Vatan sevgisi tolu edi. Qırım'ın içinde, olarnıñ içinde Qırım'ın avası, Qırım'ın manzaraları, er şeyi olar, olar onen beraber biz Ana, soñ olar sanağa çıqqanda şu duyğularını elbet bere ediler milletke. Millet ondan ruh ala edi, millet ondan eşq ala edi ve Vatan duyğusını arttıra edi. Ana öyle. Elbette, Selma apteni oyunı körgen insanlar ayrette qala ediler ve şu ayret er bir işinde körüne edi. Yani yanında olğan insanlarğa, oyuncılar olsun, yırcılar olsun, biz onı oyunğa nasıl bir emiyet berse, öyle hayatta da bütün şeyge öyle emiyet bergen bir insan edi. Allanıñ rahmetinde olsun. Biz onı, biz bu insanlarnı unutmamız ve unutmağa aqqımız yoq. Sevgili seyirciler, yazıq ki, yayınlarımız qısqa ve bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Yayınlarımız daa devam etecek. Salıqnen qalıñız, ATR ile oluñız. Üyken nesil sanat erbaplarımızdan olğan, cenk ve sürgünlikni başından keçirgen ve 1988 senesi yekâne ressam olıp Qırımğa qaytqan Sithalil Osmanov edi. Vatan avasınen o tek 1994 senesine qadar nefes aldı ve noyabr on dört künü bu dünyanı terk etti. Bu yayınımızda biz Sithalil Osmanovnıñ icadiy faaliyetinen tanış olacamız. Meni her kün çağırma, kelâlmayım, Sensiz keçken künlerimi kün saymayım, Menim açıq yaramnı qozğalama. Menim yüzden ziyade kartinam, olar episi vıstavkalarda bolğan kartinalar. Olarğa men özüm yüregim parçasını qoyğan kartinalarım. Emegim, terim. Seyithalil ağa çoqsu ayta edi, men Qırımğa barmağa Tacikistandan raatlanmağa bir vaqıt niyetimde yoq edi, barıp, kezinip qaytmağa. Men Qırımğa endi bütün milletnen inşallah biz qaytırıq, men o vaqıt Qırımğa köçip baracam, dep öyle yaşay edi. Soñ çoq men aqlıma kele, ayta edi, baq, körersiñ, Elmira, biz Qırımğa qaytsaq, bütün Qırım em yırlaycaq, em oynaycaq. Bizde pek istidatlı milletimiz, pek istidatlı böyle bir yırcılar olur, körersiñ, endi oyuncılar da peyda olur. Şimdi endi 25 yıl keçken soñ biz Qırımğa qayttıq. Aqiqattan da bizim pek istidatlı milletimiz em yırlaylar, em oynaylar, şu nağışçılarımız pek çoq, mına bu potentsial açıla. 2014 senesi oktâbr 8 künü Qırımtatar sanat müzeyinde Ustalar mektebi sergisi açıldı. Bu sergide yigirminci asırnıñ başında sürgünlikten evel icat etken qırımtatar ressamlarınıñ eserleri numayış etildi. Sergide Abdurefi Abiyev, Amet Ustayev, Sethalil Osmanov, İrfan Şemsedinov, Fevzi Recepov ve diger ressamlarnıñ otuzğa yaqın eserleri taqdim etildi. Realistik üslübinde bu eserler Vatan ve halqına büyük sevgi ile yapılğanı his etile. Tabiat manzaraları, natürmort, insan süretleri, bular Qırımtatar sanat müzeyiniñ hazinesi. Qırımtatar sanat müzeyiniñ fondunda Seythalil Osmanovnıñ on eki eseri bulunmaqta, olardan sekizi sergide taqdim etilgen. Конечно, жемчужиной нашей коллекции является и работа Сейтхалила Османова. И наша задача была показать вот э, основную часть работ, представленных в наших фондах. Это многоплановый, разносторонний художник, очень яркая личность, судя по картинам, которые мы видим а, на нашей выставке и из наших фондов. Это очень яркая, интересная личность. А, это прекрасные морские пейзажи, натюрморты, а, портреты. И все выполнено очень. Ярко, интересно. К сожалению, мы не смогли все показать, то, что хранится в наших фондах, так как часть требует реставрации, и часть уже и ушла на реставрацию, но мы вот будем стараться и в дальнейшем показывать, популяризировать наше творчество и Сейтхалила Османова в том числе. Seythalil ağanı añğanda soñu Fevzi Recepov, Kâzim Eminovnı hatırlamağan künlerim yoq, onıñ içün men özüm pek bahtlı sayam. Bular aqiqattan da böyle pek yahşı adamlar ediler, em olarnıñ tüşünceleri böyle masştabnıy edi. Olar qırımçın aytqanda pek teren-teren böyle fikirlerini ayta bile ediler. Soñ episi yırlay edi yahşı, bizim halq yırların yahşı bile ediler. Seythalil ağa bu yıl yubileyi ola, men onen çoq yılnıñ içinde qonuşa edim. O, yaşayışın pek sevgen adam edi. Başından çoq şeyler keçse de, er vaqıt şaqa ete edi. Meraqlı bir epizod, bir spektakl kibi köstermeye tırışa edi. Tasviriy sanaat Seythalil Osmanov içün aveskârlıq edi. Onıñ icadiy faaliyeti 1937 senesi aktörlıqtan başlandı. Aqmescitteki teatr sanaatı oquv yurtunı bitirip, Seythalil Osmanov Qırımtatar opera ve balet teatrinde çalışıp başladı. Aynı zamanda o, Samokişniñ bediy studiyasına aveskâr olıp qatnadı. 1943 senesine qadar artist ve rejissör işini becerdi. Ressam olaraq o, bir sıra temaşa sanalaştırdı ve teatr oquv yurtunda grim dersini berdi. Orta Asiyağa sürgün etilip, Halil Osmanov Stalin zulumınıñ qurbanı ola. 25 yıl müddetinen apis etilip, altı yıldan soñ azat etile. 1956 senesinden başlap, Halil Osmanov Tacikistannıñ Hucabad şeerinde ressam olıp çalışa, çeşit sergilerde iştirak ete. 1964 senesinden başlap Seythalil Osmanov Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginiñ Ressamlar Birleşmesiniñ azası ola. 1988 senesi ailesinen beraber Seythalil Osmanov Vatanına, Qırımğa qayttı. Soñsuz ilham ile o manzara ve natürmort usullarında resimler yapa edi. Eserleriniñ büyük qısımı qızı Elmira Baliç saqlay. 1989 senesi Seythalil Osmanovnıñ ğayreti ile Qırımda kene qırımtatar teatri öz işini başladı. O zaman onıñ yılları evelsi yaratqan obrazlar, çeşit pyesa qaramanları ve olarnıñ qıyafet eskizleri yañı işte qullanıldı. Sethalil Osmanov rejissör ve ressam-qoyucı olıp 1990-ncı senesi aprel 14 künü Arzı qız pyesasını taqdim etti. Seythalil Osmanov teatr içün pyesa yazğan. Sanalaştırmağan olsa da, o, qalem ile söz ustası olğanını da isbatladı. Böylece, bir insannıñ elinen hem edebiy, hem de bediy eserler yapıldı. Qara qalemnen o, bir sıra grafik usulında resimler yarattı. Bular da hep Qırım qızları, cesür qaraman Alim Azamat oğlu ve kene Qırım dağları ve deñizi. Ğayet çoq resimlerni Seythalil Osmanov su boyanen yaptı. Tasvir etken manzaraları ise o candan sevgen Ayudağ ve Qara deñiz. Seythalil Osmanovnıñ eserleri Amerika Qoşma Ştatlarında, Yaponiyada, Türkiyede, Lehistanda, Rusiyede şahsiy kollektsiyalarda buluna. 1994 senesi Amerika Qoşma Ştatları Boston müzeyi içün sürgünlikniñ 50 yıllığına bağışlap Seythalil Osmanov resimler taqımını azırlağan edi. Faal icatkâr insan olıp, 1994 senesi noyabr on dört künü Seythalil Osmanov bu dünyanı terk etti. Bala olğanda men çoq bara edim babama masterskoyğa ve soray edim, mülkün mağa da anda tekarançıq yazma. Baba razı ola edi ve ayta edi, Aydı, sen güzel hatırıñ içün bir köşçik de yaz. Bere edi mağa yazma da. O asıl da böyle seve edi birisi yanında olğanı ya da kimseni qoymay edi? Yoq, seve edi. Çoq çalışa edi ve seve edi çalışma. Resim yapmasa, yaramay duya edi özüni. Elmira hanım, asıl da o nasıl bir insan edi bilem, o musafirlerni pek seve edi, olarnı nasıl qarşılay edi? O musafir bek seve edi. Mahsus balıq azırlay edi ve biz anamnen çiberek, köbete yapaydıq. Sizde mına bu odañızda, musafir odada, eki böyle güzel bir işi asılğan, bu belli endi bir iş Gurzuf ve daa bir iş çiçeklernen. Ne içün bu işlerni siz seçtiñiz, ne içün olarnı astıñız? Olar daa yaqın sizge? E, maña yaqın ve babama yaqın edi. Gurzufnı o bek seve edi, yazma da bek seve edi. Er kesde bar, bütün soylarda bar Gurzuf. Natürmortlar pek seve edi yazma. Seren, bizde çoq seren öse edi ve gül çoq edi, seve edi olarnı yazma. Bu resimlerge baqanda men babamnı hatırlayım. Seythalil ağa özü böyle bir energiyasınen, özüniñ Vetanğa sevgisi, özüniñ bizim medeniyetimizge sevgisini yaşlarğa siñdire edi. Men bir kere Enver İzetovnen barğan edim, tanıştırdım olarnı. Soñ Seythalil ağa Bir qaç fırçı ketirdi, mına sağa kerek olur, mına bu kiyatlar, mına bu holst, al mına bularnı, qardaşım, sen yaşsıñ, sağa kerek olacaq. Böyle bağışladı. Öyle pek adamğa yahşılıq yapmağa, yardım etmege er vaqıt tırışa edi. Maña Alla qısmet etti, 1989 seneniñ yazında Kavkazdan Qırımğa kelip, Seyithalil ağanı ilk sefer körüşmege. Çünki o, bizim Vatanğa avdet olıp qaytqanımızdan teatrnıñ canlaştıruvğa pek. aralanıp cürgen adamlardan biridir. Özün pek qabarıp tutmay edi. Pek addiy neme bir cüre edi. Bizlerge, yaşlarğa pek yahşı munasebeti olıp tırışa edi. Balalar, ne kerek olsa keliñiz, sorañız, men bilgenim aytayım, ögreteyim. Men bugün barım, yarın yoqum, dey edi. 20 yıldan berli Sithalil Osmanov aramızda yoq. Lâkin öz göñül eserleri ile o, ep bizim yanımızda. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bugün raatlıq künü, demek ATR telekanalında Bizim aile programması. Ve er raatlıq künlerini men siznen beraberlikte keçirem. Bugün biz İslâm Terek rayonınıñ Qızıl Terçek köyündemiz. Güzelden-güzel Bekirovlar ailesi bizi endi bekley. Olarnı bekletmeymiz ve qavelerini suvutmaymız. Bugün siznen olmaq büyük quvanç men içün. Davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Ve adet üzre Asan ağa, keliñiz, yaqın insanlarıñıznen tanış etiñiz. Kim bugün biznen? Selâm aleyküm, hoş keldiñiz bizim qorantamıza. Mana bizim analarımız oturuy. Bu menim anam Fatime, qaynanam yanında, qaynanam Nazakat. Yanımda oturuy apayım. Menim addaşım, e, Sevil hanım. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, sağ olun. Bu menim büyük qızım. Sol taraftan oğlum Arsen. Pek memnünmiz. İşte, Aliye, sen bugün eki Sevilniñ ortasında oturasıñ. Arzu ete bilesiñ bugün. Sağ oluñız, bizni bugün davet etkeniñiz içün. Asılında, raatlıq künüñizniñ sabası adet üzre sizniñ qorantañızda neden başlay? Nasıl başlay? Ne yapasıñız raatlıq künleri? Aslında, bizim raatlıq künümiz başlay qaveden. Kim pişire qave? Evde Aliye olsa, Aliye pişire, olmasa men pişirem. Babañız pişirmey? Babamız Bekleyip otura. Biz pişirsek, ketirsek. Erte başlaymı sabanız? Erte, saat yedide. Maşallah. Hayır. Endi Arsen oğlum da pişire. A, endi Arsen oğlumız da pişire. Aliye oquy. Arsen qaç yaşında? Arsen, on. Ebet, endi pişire bile. Pişire, endi pişire. Qave degil, et, et, et de azırlay bile endi, Arsen. Yavaş, yavaş ögrene, yapay. Mına siz ayttıñız ki, Aliye evde olsa. Bilemiz ki, aslında Aliyeni büyük proyektler boyunca bilemiz. Bu Tatlı ses, Canlı ses, Golos proyektlerinden yahşı bilemiz Aliyeni. Aslında men içün kerçekten de böyle bir taacipli şey oldı. Siz ayttıñız ki, Aliye tibbiyet universitetinde oquy. Nasıl oldı da böyle güzel yırcı tibbiyet boyunca ketmek istedi? Zenaat seçmege vaqıt kelgende men yahşı tüşündim ve dohtur olmaq istedim. Nasıl dohtur olacasıñ? Qısmet olsa, kardiolog. Maşallah. Pek kerekli menimce bizim zemaneviy ayatımızda, e? Stressler vaqtında. Ya ana-babası buna nasıl baqtı, Asan ağa, siz buna nasıl baqtıñız? Belki de siz ayttıñız, mıtlaqa qız bala. Yoq, biz bu şeye alıştıq, потому что yaşlığından o öyle dohtur olacam deyip, öyle de, öyle de kitti, aves etiydi. Mıtlaq biz de aves etiydik, ebet, balañ dohtur olsa, ne qadar güzel şeydir. Onıñ içün bu şey, bu şeye biz azır edik. Amma yırcılıqnı taşlamaycasıñız, yırcılıq devam etecek. Ebet, men ve yırlamaya isteyim, ve dohtur olmaq isteyim. Qısmet olsa, men ve yırlacam, ve dohtur olacam. Yırlağan kardiolog, yürek. Yani yüreklerni sen yırlarnen böyle tedaviy ete bilesiñ. Qısmet olsa. Aslında Aliyeniñ balalığına dalmaq isteyim, mına bitalarından soramaq isteyim. Aliye, balalıqtan körüne edimi, mına yırcı olacaq? 2002 yılı on yedinci martta Aliyemiz dünyaya keldi. Keldi. Biz qartbabanen, qartbabamıznen Kefe şeerinde bir, bir aftadan soñ loqsahanege bardıq i bekleyik. Beklesek, birinci balanı alıp keldiler. Ağlay o bala. Men qarbabaya deyim, bu bizimki. Yoq, sesi oña oşamay, benzemey. Soñ eki-üç bala çıqardılar, dörtünci Aliyemiz çıqtı. İnce, dülber sesnen qarbabamız söyledi, Mına bu bizimki. E, i kerçekten, baqsaq, Sevilâ ardından i ekim degil, emşire Aliyemizni alıp kele. Bizge berdi balayı, i biz quvandıq. Pek dülber balaçıq. Birinci, birinci körgenimizden o yırlamağa başladı, sesini körsetti. Mına bu vaqıtgece yırlay, epsimiz quvanamız. Pek yahşı qızçıq. Aslında, Nazakat hanım, siz özüñiz muzıka boyunca, e, vokal boyunca Ders bere derslerni, edim, oca e, olasıñız. e. Yani Aliyenen siz balalıqtan berli çalışasıñız ya da nasıl? Azıcıq yoq, men çalışmay edim onnen. Eki yaşında olğanda musafirlikke keldiler. Biz muzıka qoydıq, er vaqıt muzıka yañray evimizde, sevemiz epsimiz, yır, oyun. Baqsaq, qarbabay abli yaptım da, deyim, baqa o balayı oynay. A o muzıkanıñ ritmini o qadar doğru yaptı da, men srazu duydım, şto bu bala muzıkant olacaq. Can yürekten, vot každoye dvijeniye oçün vot muzıkalnoye. Daa küçükliginde olğanda. Pek muzıkalı avle bala edi. Ya, başladı ösmeye, oturta edi bizi epimizi divanlara. Ala edi iskusstvenıy gülleri, vere edi küçük kadesine. Epsimizi oturta edi, elimize ver edi o gülleri. İ der edi, men şimdi yırlacam, a siz men toqtayanda, able yapanda epsiñiz maña gül çıqarıñız. İ aplodismentı. Aytalar da, eger de arzuñ kerçekleşkenini isteseñ, sen mıtlaqa onı körmek kereksiñ, e? Ve mıtlaqa soñ o arzu keçe. Ya Arsen sizde nenen oğraşa? O da muzıkal bir oğlanmı ya da? Men muzıkalnıy mektepi qatnayım, beşinci klassaya oynayım akkordeone. Akkordeonda çalasıñ. Ya sen kim olmağa isteysiñ kelecekte? Doktor. Sen de ekim. Ekimler qorantası. Ya sizde bilmeyim, aileñizde kim ekim? Ekimler barmı? Ekimler, bizde ekimler yoq. Bu balalıqtan bu Aliye bir istedi. Dohtur yırlayanda er vaqıt der edi, Men, naverno, dohtur olacam, men isteyim. Men bolnitsaya varanda, men a bu ekimleri köreyim, beyaz halatlardan gezeyler, men pek begeneyim, a o adamları men seveyim, der edi. Dohtur limanım, qoñur dohtur civanım, Neler isteyur canım, bizde sırlarım, Dohtur senin olmayım. Mına, Sevil hanım, biz aslında kontsertlerde siznen pek böyle körüşemiz, e, çoq rastkelişemiz, beraberlikte çoq işlerni alıp baramız ve siz er vaqıt Aliyeniñ yanında. Aliye iç bir vaqıt yañlız degil. Yani, kerçekten de yaqın insanlarnıñ qol tutuvı pek müimdir. Nasıl yetiştiresiñiz? Bezmeysiñizmi bundan? Yani, siz böyle prodüser kibi er vaqıt Aliyeniñ yanında ve babañız buna nasıl baqa? Bizim babamız mennen beraber, o aslında babasınıñ podderjkasından ola. Men bekim a bu özüm oğraşqan. Evdeki işlerimden bekim bezecek edim bu vaqıtece. O vaqıttan berli ne qadardan, on yıldan, on yaşından berli biz çapqalayıq o qadar to konkursler, kostümler tikiyik, vokala qatnayıq. Babamız, men qaç kere men söyledim, men öyle bezdim, men pek qıyın öyle, koneçno, çapqalamaya, biz tem bolее Kirovskiyde yaşayıq, Simferopolde er afta qatnar edik. Babamız der edi, Balañ bir şey olduğını isteseñ, çapqalacañ. Sabırnıñ soñu sarı altın. Er vaqıt babamız geliy işten, oturıy maşinaya, alıp ketiy, anda kerek olsa, molça oturıy, alıp ketiy. Onıñ içün Maşallah. Aslında er şey babañızdan başlana eken, Ya, babası pek begene. Aliye yırlasa, babası indemeyip qala, i vsö. Anda kerek olsa, çapay, varıy, alıp ketiy. Ağzını açıp diñley. Da. Avle. Anam, babam yanımda olsa, maña qolaydır yırlamağa. Ebet, o qadar qol tutuv, küç o qadar, e? Biz Küç bere. küçük birinci konkurslar avarında Aliye er vaqıt der edi, alıñız mına öyle biletler, prâmo men sanadan seniñ közüne baqayım, dey. A sen maña able barmağınen körsetirsiñ pozitsiyayı. Men öyle de yapar edim. Birinci konkurs bizim ne edi, a, Canlı ses edi, Tatlı ses o vaqıtte. Aldıq biletleri, Aliyege körsettim. Oturdıñız, e, işaret etip. İşaret etip. Ya siz, Sevil hanım, asılında zenaat boyunca ve siz, Asan ağa, zenaat boyunca kim olıp çalışasıñız? Men alış-verişten oğraşayım. İş adamı. İş adamı. Ya siz, Sevil hanım? Men evde oturam, balaları baqam, ev, ev neleri baqayım. Nu, po professii yurist. Yurist olaraq. Yurist olaraq çalıştım bir yarım yıl, amma birisi de yanmadı. Ya endi Aliyeden gezmege olmaycam. Bir şey evde. Şimdi kontsertma kontsert yüresiñiz Aliyenen beraberlikte. Pastupayt yaptıq, kontsertten geziyik. Menim işim balalar, ev, balalar. Onıñ içün. Amma bilem ki, siz de muzıka mektebinde oqudıñız. Anañız oca olsa, demek, mıtlaqa. Nasıl çalğı aletinde çala ediñiz? Men fortepianoda çaldım, yedi klass bitirdim, muzıkal muzıka mektebini bitirdim. Çalayım. Şimdi de çalasıñız? Evde, Aliyeden. İşte, şimdi raatlıq künü, bütün qırımtatar qorantaları şimdi televizor ekranlar qarşısında tizildi ve eger mümkün olsa, elbette ki, bizge olar afu etmez, eger de Aliyege musafirlikke kelip, Aliyeni yırlatmasaq, eger mümkün olsa, bizge bir qaç yır, mümkün? Sağ oluñız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yeller közyaşım tüktü. Maşşalla sizge! Yani, Asan ağa, añlağanıma köre, sizde eviñizde kontsert er kün ola. Öyle söyleme. Ya siz mına beraberlikte toplansañız, nasıl raatlanasıñız, nasıl eglenesiñiz, neler yapasıñız? Biz beraberlikte ya da aş pişiremiz, aş pişirgende de yırlayıq, ne yapayıq? Çoq şey. Oynayıq, yırlayıq, çoq çoq şey. Sizge aslında er kün musafirlikke kelmek pek yahşı. Keliniz. Biz içün de. Hoş sefa keldiñiz. Aslında mına Aliyeni biz büyük proyektlernen bilemiz, e, bu Canlı ses, Tatlı ses ve eñ büyük proyekt bu Golos Krainı proyekti. İşte, bu proyekt aqqında biraz qonuşmaq ister edim. Ne berdi saña, Aliye, bu proyekt? Yani onı biraz bizge içinden tarif etseñ, nelerni kördiñ, kimlernen tanış oldıñ? Men onda pek istidatlı adamlarnen körüştim ve bu adamlar maña pek çoq tecribe berdiler. Anda er şey kerçekmi? Kerçek, er şey kerçek. Biz çoq qatnadıq, çoq çalıştıq. Biz çoq şey onda özümize pek çoq şey aldıq, professional şekilinde. To est olar, oni bolее uverenniy idut k tseli, oni, rabota kaçestvennaya. To est, nu, dlâ nas eto bylo oçen bolşoy urokom. Ya anda qalmağa, bilmeyim, anda inkişaf etmege nasıldır böyle teklifler oldumı? Teklifler oldı mıtlaq, amma bizim qoranta, biz belliyik, şto biz qırımtatarmız, onıñ içün biz Qırımda yaşamaya mecburıq, çalışmağa, adamları özümizin yırımıznen sevindirmege, onıñ içün, onıñ içün yazayıq yırları. Bu bizim Qırımda yaşamaya. Qırımda yaşama, bu büyük, ebet, biz aslında Qırımda yaşamaq kerekmiz. Mına Qırımda inkişaf etmek içün, ne içündir mına olsun bizim artistlerimiz, e, Sevil Veliyeva, Jamala ve digerleri Moskva ve Kiyevge barıp, anda meşur olalar, anda olar inkişaf eteler ve biz başlaymız mında Qırımda aytmağa, bizim vekilimiz, maşşalla, amma Qırımda ne içündir biz olarnı körmeymiz. Ne içün? Çünki anda olar inkişaf etip başlaylar ya da biz istidatlarnı körip olamaymızmı? Nu, balaban şeerlerde, balaban proyektlerde pek çoq balaban em vozmojnosti bolşe. İmkânlar bar. İmkânlar bar. Bizde bir dane kanal bar edi, onı qapattılar. Ya o balalara inkişaf etmege, olara çıqmaya kerek balaban sanalar, balaban konkursler, proyektler. Çünki onda çoq balaban proyektler ola. Onıñ içün onda iştirak etseñ, elbette, soñ vot etot opıt kak raz. I dalşe, koneçno, razvitiye sleduyet. To est na bolşih konkursah, balaban konkurslarda iştirak etseñ, köresiñ o, o professional produktlar, i na etom razvivayeşsâ. Vsö eto starayeşsâ perenyat, gde-to sebâ pokazat, gde-to çto-to uvidet, perenyat. Nu, bizde şimdi öyle qıyın vaziyetler, şimdi bu Bizim artistler, biz epimiz mecburıq varıp toylarda yırlamaya, çünki bize yol yoq, başqa yol yoq. Yani mına toylarğa kelsek, mına doğru aytasıñız, çoqusı artistlernen qonuşqanda olar aytalar, bizge yekâne imkân, meydan bu toylar. Toylarda biz iştirak etemiz, yırlaymız, toylarda biz qazanamız. Ya siz içün toylar bu ne? Bu inkişaf yolu, bilmeyim, artist içün bu bir meydan kibi şey ya da para qazanmaq? Siz içün çoqça bu ne? Nu, Aliye daa küçük öyle para qazanmaq demege. Onıñ daa balaban yolu var, daa neizvestno, daa biz bilmeyik. Mıtlaq o çoq düşündi, ekim zenaatını sayladı. Em yırlacaq o, Amma öyle bala er vaqıt balaban sanalarda yırlasa, adamları körse, o bala srazu prekratit eto vsö nevozmojno, vsö ravno bala yırlayışı kerek. Ebet. Da, koneçno, eto i razvitiye, eto i svâzki, eto vsö terâyetsâ je opıt. Onıñ içün varıyıq, çağırsalar varıyıq toylarda, özümizniñ halqımızı sevindireyik. Ya siz ğururlanasıñızmı torunıñıznen? Vobşe, davleniyamız çıqıp kete. Quvançtan. Quvançtan. Bizim dedemiz bir kere ağladı, vapşe öyle çoq ağlağan adam degil. Bile yüregi tikaran qattıca. Bir kün kitti, ço-to keç geliy, raatsızlanayım, soñ dedim telefondan bileyim. Zvonit yapsam, ağlay. Men qorqtım, bir şey oldı yolda maşinada. Soñ, vay, ağlaysıñ, çto li, deyim, öyle ağlağan adam degil da. Aliye anam türküsini yırlay eken. O da varmaydı öyle nelere. Tikaran hastacan bizim posle insulta. Varmaydı. Men ta böyle yahşı yırlaydır bellemedim dep, durup ağlay. Onda o qadar adam bar lineykada mektepte. Bu da durğan çette ağlay, torunını eşitip. Öyle şeyler de oldı. Em ağlata Aliye, em Em ağlata, em sevindire, ya, sevingenimizden ağlay. Ya tanıylarmı Aliyeni, mına, bilmem, soqaqta, universitette, bazarda, tükânlarda olamı öyle şeyler? Ola. Ne aytalar? Nu, sprasşivayut, sen bu ya da yoq. Universitette meni pek çoq soraylar, ne men yapayım. E, nege sen mında keldiñ, e? Neçün, neçün bunda yapaysıñ? E, men de aynı bu sual ile keldim siziñ eviñizge. Men mında oquyım men. Aha. Ya sizge, mına Sevil hanım Asanağa aytam, mına qızıñızğa maşallah, öyle bir güzel yırlay. Soñ siz ne, nasıl is etesiñiz özüñizni? Nasıl? Nu, biz pek, pek quvanamız, pek gururlanamız, потому что biz pek çoq çalıştıq bu taraftan, vokal taraftan. Onıñ içün biz yahşı neler körsek, koneçno, biz quvanıyıq. Bu, это наша совместная работа, семейная, мы очень много старались, много вложили в нее, в ее развитие. Endi vraç da olsa, qısmet olsa, daa beter ğururlanacaqmız, qısmet olsa. İnşallah, öyle de olur. Ya. Aliye bir qaç duetleri bar, duet şekilinde, bu Nariman Baliç ile ve digerleri ile. Eñ böyle begengen duetiñ barmı ve aslında kene de ileride kimnen icra etmek ister ediñ? Episi bu duetler pek faydalı ve Men yırladım Emine Cevdetova beraber, Nariman Baliç beraber. Asan Hayredinov beraber ve men pek çoq keyf aldım olarnen beraber yırlamağa. Daa kimnen yırlamaq ister ediñ? Men pek isteyim Camaladan yırlamaya. İnşallah. İnşallah yırlaçam, qısmet olsa. Bitalarğa sualim olacaq. Mına torun, siziñ aslında qaç torunlarıñız bar? Mende, bizde altı torunımız bar. Tek Aliye yırlaymı ya da başqa yırlağanlar barmı? Episi yırlay. Episi yırlay, amma professional. Sanada degil, Aliyeçik. Sanağa çıqıp bizim ğururlandı. Pek quvanamız. Er bir yerde kim körse, Torunıñız yahşımı, ne yapa? Pek yahşı, deyim. A ne içün med universitetke kirdi? İstedi dohtur olmaya, em yırlamay, em yırlay, em. Oquy. Oquy, e. Öyle işte. Telefondan zvonit yapsa, söyleyler, eger ATR körüysiñmi, seniñ torunıñnı körseteyler dep, bütün sınıfdaşlarım zvonit yapay. Aliyeyi körset, men deyim, köreyim. Episi. Körmesek bir. Episi pozdravlâyut, episi ne yapaylar. Epsimiz, koneçno, sağınıyıq. Gelmeye olmasaq, telefon açıp, yırlarını qoyayıq, yırlayıq, em oyun toşuyıq, em ağlayıq avle yırlarda. Soñ quvanamız işte. Maşallah. Bizim torunımız öyle olğanına. Aslında, Sevil hanım, mına Aliyeniñ kelecegini, yırcılıq faaliyetiniñ kelecegini siz nasıl köresiñiz? Ebet, oqusın, ekim zenaatını alsın, eger soñ vaqtı olsa, istese, özüñ yaşayışını Совместить с vokalom, podderjim. Biz er vaqıt qol tutarıq oña, yardım yaparıq. İstese, tam uje. Alla bile, özü bile. Alla yardımcı olsun. Alla yardımcı olsun, da. Nu, kak bı naperyod, da, oçün tâjelo Bahtlı, çastlı olsun. İnşallah öyle de olur. Aslında siziñ eviñizge kirip kelgenimnen birden böyle şeñ müit is etildi. Siz biri-biriñiznen şaqalaşasıñız, biri-biriñizni birden añlaysıñız. Babañız sizni añlay, siz babañıznı añlaysıñız. Bir baqıştan bahtlı böyle qoranta ve aslında böyle qoranta olaraq nasıl tüşünesiñiz? Bahtlı qorantanıñ sırı nede? Yani aynı böyle munasebetler qurmaq içün ne kerek? Bir kereden belesem, birlik olmay kerek, bir-birini añlayıp, yardım etmay baqmay kerek er vaqıt. Onıñ içün, naverno, biz bütün balalarnıñ ardından gezeyik, baqsa bizde problema yoq, biz içün baqsa problema yoq. Bizde bir problema, balalarnıñ işte ardından gezip, elimizden keldigini yardım yapmaya işte. Çaresini baqayıq. Bir-birimize yardım yapayıq. Yardımcı olmaq kerek, da. Ya beraberlikte aile qurğanıñızğa endi qaç yıl oldı ve nasıl tanış oldıñız? Endi onı söylesin, nasıl tanış. O ğarip unuttı. Pek şeñ oldı ğaliba. 38 yıl keçti endi menim aqlım yoq. Ne qadar? O god za dva etti. Oncını unuttı. Men şimdi onıñ aqılına ketirtirim, nasıl oldı er bir şey. Pek tez unuttı. Biz nasıl tanış oldıq? Biz, men Canköyde yaşadım, Asan Kirovskiyde, İslâm Terekte. Bizim bunda qardaşlarımız yaşay. Men o vaqıtte institut bitirip, kirdim çalışmağa. Soñ Anama, babama tikaran yardım yapmağa istedim, a o bir sessiyasınıñ parasınen qapatmaya, işte, para qazanmağa istedim. Soñ bizim qardaşlarımız epimiz gül saçay, çiçek, tülpan saçay. Soñ, znaçit, men oturayım işte, aldım gazet, oquyım, onda tülpanı optom yazuvlı. Men onı aldım, zvonit yaptım ablama, bunda eñgem oluy ya, Üsein ağanıñ. Zvonit yaptım, dedim, Azat abla, a bunda toçkamız var, tanışlarımız var, gel de qazan, ne isteseñ ketir, mına isteseñ gül, gel mende yaşa, a burada yaqında bazar, satarsıñ, para yaparsıñ. Men zvonit yaptım, olar o vaqıtte gül Yektiler teplitsada. Soñ kelsem, alayım tikaran sizden gül, i siz de alırsıñız özünden tikaran, ekimiz varıp kiyerik. Men же onıñ dilini bilmeyim, amma ögrenmek içün yengemi alacaq edim. Soñ laf ettik, er bir şey, men kelip alacam. Soñ bir kün, bir kün ögüne Ketmek ögüne zvonit yapayım, ablam, desem, bilesiñ, men bütün gülleri evden berdim. No, mende abında bir dene tanışlarım bar, olar bir dene gül yektiler, dey. Kelseñ, baqsañ, begenseñ alırsıñ. Soñ biz bardıq, anamnen bardıq, keldik, gülleri begendik, biñ dene gül. Güzel gül. Soñ laf ettik, Asan çıqtı, fiyatını laf ettik. O bir gümüş dey, men de 90 kapik. Soñ, yoq dey, davay sen luçı sayla, nasıl soyunı begenseñ onı al. Qızına bağışlarım. Ya. Sen sayla, sayladığını bir gümüşten al. Yoq deyim men, 90 saylaycam, no 90 kapikten alacam, потому что menim daa yolum bar, varacam, daa satacam, satmacam men bilmeyim. No bir kapik tüşmedi. Aha! Tüşmedi bir kapik. Ay, gülü güzel edi, onıñ içün men mecbur edim almaya. Ya anda varayım, anda daa gül, gül aracam. Mına gül bar. Soñ laf ettik ablamnen, episini topladıq, nettik. Men sayladım. 1000 deneden 650 dene sayladım. Qaldığı 350. Onı maña bahşış berdi. Onıñ içün maña 80 kapikten tüşti o gül. Amma da ikâye. O şaqa mesele amma. Amma öyle de oldı. Öyle de tanış oldıq. Öyle de soñ. Soñ de. Söyle da sen aqçısını ketirgen vaqıtta Asan seni eviñize alıp gitti Canköyge. A, ya, poyezd yoq edi, poyezd yoq edi, soñ ablama dedi. Pekim de bar edi, amma ablama dedi, söyleni, çto poyezd yoq, men onı alıp kiterim. Soñ bardı, alıp kitti meni evime, kördi, anda men yaşayım. Soñ keldi. Qave pişireceñ, dedi. Qave pişirende cemidanını al da keteyik, dedi srazu. Birden. Birden. Men bunda çoq kelamacam, pek uzaq yaşaysıñ, dedi. Endi sen bir masal tapıysıñ. A, endi aqılıma keldi. Role, role kirdi. İşte öyle tanış oldıq. Maşallah, ve aynı öyle de, öyle de devam ete. Do sih por şutim. İşte öyle. İşte, aslında siziñ eviñizde kim aş pişire? Asan ağa pişiremi aş ya da yoq? Ya da tek gül satamı? Asan ağa evde öz. Öyle demeñiz, ola, evde ola. Eşo kak ola. Yoq, bizde, bizde aş ebet, ebet ana pişire. Siz pişiresiñiz? Men pişirem. Aliye pişire, men olmasam. Vıhodnoy, raatlıq künleri kelse, Aliye pişire. Bugün kim pişirecek? Bugün, qısmet olsa, Aliyemiz pişirecek. Aha, ne pişirecek, ne olacaq bugün? Qısmet olsa, balıq. Balıq. Osetrina v duhovke. Tamam, menim balıq sevgenimni bildiñiz ğaliba. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz bugün fırında balıq pişirecekmiz. Aliyeniñ retsepti boyunca maña pek meraqlı oldı, onıñ içün aşhanege keçemiz, biz ile qalıñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz aşhanedemiz ve körgenimiz kibi, mında endi mahsulatlar turmaqta. Ne yapacaqmız bugün? Añladıq ki, balıq furunda olacaq. Ne kerek bizge onıñ içün? Nasıl mahsulatlar? Bugün bizge kerek olacaq sarı yağ, zeytun yağ, yeşiller ve balıq, osetr. Osetr. Avokado. Salata. Daa bir yemek olacaq. Evet. Nasıl salata? Bugün salat olacaq, krevetkadan. Yani salat içün bizge kerek hıyar, avokado, yeşil soğan, soğan, yımırta, krevetkalar. Añladıq. Demek, kesmek içün pek çoq mahsulatlar bar. Men sizge yardım etecem. Mümkün olsa, men hıyardan başlayım, e? Bu, men salatanı yapayım, aysa siz... Biz balığını Yahşı. Sevil hanım, mına eviñiz büyük ve sizni qadın olaraq eñ sevimli odañız barmı evde? Menim odam kuhnya. Aşhane. Aşhane. Men, bizde pek çoq musafir ola, çünki men kuhnyada çoq vaqıt coyam. Amma kuhnyanıñ yanına zalım bar, men onı yığıştıram, qoyam muzıkayı i s udovolstviyem aşhanege keçem. Yani aş pişirmekten siz keyf alasıñız, begenesiñiz? Men begenem, ya, aş, aş baqmaya begenem. Baqıñ, Sevil hanım, ne, başta asılda neni kesmek kerek? Başta Yeşil, yeşillik. Bunı böyle tizmek kerek, e, ya da nasıl? Можно ну, porvat, da. Böyle, ya da yufaqça? Yoq. Böyle ola? Ola böyle. Soñ biz hıyar qoyamız. Tak, men ne yapayım? Ya aslında, Sevil hanım, Aliye aşhanede erte aş, yemek yapıp başladımı? Qaç yaşında edi? Aliye, Aliye beş yaşında başladı. Ne yapıp başladı? Mağa yardım yapmağa, çiberek, yantıq, hamırları yaymaya yardım yapa edi. Pek sabırnen, pek doğru yapa edi tögerekleri. Becere edi. Becere edi, e. Bu vaqtecez yapa yardım, er vaqıt yardım yapa. Aslım Aliye olmasaydı, bilmeyim men. Esas yardımcıñız. Eye. Ya aşhanede pişirgende aş yırlaysıñızmı? Aliye yırlaymı? Yırlay. Aliye er vaqıt yırlay. Qayda olmasa yırlay. Sevil hanım, bilem ki, siz de yırlaysıñız. Yoq, nu men az yırlayım. Eger mümkün olsa, mına aş daa da lezetli olması içün Aliyenen beraberlikte yırlasañız. Men yırlamağa bilmeyim, onıñ içün men diñleycem. Nu, bizde bir raspevkamız bar. Biz onnen er vaqıt başlayıq qızdırmaya bizim sesimizni. Sesimizni, e. O pek yahşı. Em qızdıra, em na dıhaniye, em tertsıy mı s ney tak razучиваем. Onıñ içün. O, bizim qırımtatar yır degil, elbette. Nu, ondan soñ qırımtatar yırları yırlayıq spokoyno. Oy u vışnevomu sadu, o bizim raspevkamız. Qani, buyurıñız. Oy u vışnevomu sadu, tam soloveyko şebeta, Dodomu ya prosılася, a він мене се не пускав, Додому я просилася, а він мене се не пускав. Maşalla, maşalla, pek dülber. Tak, Yoq, sen. Şimdi ne yapmaq kerekmiz? Şimdi siz avokadoyı temizleysiñiz. Hıyardan soñ ne kerek mında tizmege? Hıyardan soñ mülkün yımırta qoymaya. Ya avokado ne vaqıt qoyamız? Soñ avokado qoyamız, soñunda krevetkamızı qoyamız. Añladım. Bunı temizlemek kerek, doğrumı? Aliye, aslında seniñ arzuñ barmı? Ne aqqında arzu etesiñ? Arzum? Men pek institutnı bitirmek isteyim. Yahşı bitirmek, yahşı oqumaq ve yahşı dohtur kelecekte olmaq. Aliye, ya sana ile bağlı, bilmeyim, belki maqsadlar bardır? Men pek yırlamaya sevem, amma birincinden men oquşuv yol tüşünem. Yani oquvnı başta tüşünesiñ. Birinci yerde bu. Birinci yerde oquv. Maşallah. Aslında, bugünki ekimlerge barıp şaşasıñ. Alla çoqsu ekimlerniñ qolunda qaldırmasın. Bilmeyim, olar nasıl etip diplom alalar. Lâkin, menimce, yahşı ekim olmaq içün pek oqumağa istemek kerek. Sen özüñ istep. Men özüm istep, yahşı oqumaya isteyim ve yahşı dohtur olmaq isteyim, ekim. Maşallah. Baqın, biz şimdi soğan, limon ve yeşillikni qarıştırdıq, tuzladıq, limon, limon qoydıq. Zeytün yağını qoştıq i doldurdıq balığını. Balığın içine onı doldurdıq. İ, doldurdıq. Endi balığı qapatamız folgadan i tıqamız furunğa. A, sarı yağnen daha, da, yağlamaya kerek onı. Balıqnı. Balıqnı sarı yağnen. Sevil hanım, mına Aliye bir afta, e, bir afta olmay evde. Sağınasıñızmı Aliyeni? Aliyeniñ yardımı yetişmeydir sizge? E, men, maña pek qıyın. Aliye pek yardım yapar edi maña. No, a bu soñki vaqıt pek çoq oqur edi o. Biologiyaya bar edi, himiyaya bar edi, em yırlamaya tırışa edi. Amma episi bir, elbette, yardım teger edi maña. Amma şimdi qıyın, amma alışasıñ yavaş-yavaş. Men neni körem, Sevil hanım, balalarıñız pek terbiyeli, oğluñız, Aliye, böyle bir nezaketli pek, böyle terbiyeli. Aslında, sizniñ fikiriñizce, qıznı nasıl terbiyelemek kerek, eñ evelâ oña nege ögretmek kerek? Nu, qız bala birinciden bilişi kerek, şto o ana olacaq, qartana olacaq, qısmet olsa. Onıñ içün a bu apay işlerini epsini ana mecbur ögretmeye balana, elbette. Birinciden, balağa terbiya vermeye kerek. O terbiya balanıñ istegini eşitmeye, diñlemeye kerek. Em, bilesiñiz, er vaqıt yardım yapmağa kerek, balanıñ yanına olmaya kerek. Elbet, apay işlerini, avrat işlerini, elbette, anadan bala huş yuvasında körey. Onıñ içün, işte, terbiyalamaya. Mına siz er vaqıt Aliyenen biz endi bu aqta laf ettik, yani siz böyle aytayıq. Çoq çalışmadıñız, yani özüñizniñ yaşayışıñıznı balalarıñızğa, e, adadıñız ve tek olarnen oğraşasıñız. Yani balalarnen sen yahşı oğraşmağa ve vaqıt olarğa bermege isteseñ, çalışmağa yetiştiremaysıñ ya da nasıl? E, men, nu, Aliyemiz başladı, on yaşından berli başladıq biz konkurslar, konkurslar, nu, konkurslarğa qatnamağa. Onıñ içün o pek çoq vaqıt ala. Konkurslarğa azırlenmek kerek, kostümleri tikmek kerek, çoq vaqıt ala. Onıñ içün menim vaqıtım çalışmağa prosto yoq edi. Onıñ içün men, elbette, bütün Aliyeden oğraştım. Soñ bir vaqıtte able endi vse ravno çalışmağa isteysiñ, elbette. Soñ kirdim pensionnıy fondqa. Çalışmağa, e, bir yarım yıl çalıştım, birisi de yanmadı. Nu, потому что episi bir... Qoranta ağlap başladı. Qoranta, qoranta ağlap başladı. Başladılar yalvarmaya meni. Taşla o işini, otur evde, bize qıyın. Soñ mecbur oldım işimi taşlamağa. E, gene evde... Begenesiñiz? Gene evde oğraşmağa. Nu, begenem, elbette. Чем больше в детей вкладываешь, мне кажется, все равно отдача будет. Menim yapqan salatamı begenesiñizmi? Soñ antında ne qoymaq kerek? Krevetkasını qoymağa kerek. Siz qoydıñız avokadonı? Şimdi qoymaq kerek, e? E, avokadayı qoşaysıñız. Qoyamız. Epsini qoşayıq, e? Qoşıñız, e, epsini qoşıñız. Azıcıq tuzlamağa mümkün. Soñ zeytun yağınen yağlaymız. Yağlaymız. Mına epsini taşlaymız. Taşlaymız. Limon cıqmamız biraz. Limon suyun qoşmaq kerek, e? E, qoşıñız. Nasıl dülber ola. Maşallah. Özümni biraz maqtayım. Maşallah, pek dülber yaptıñız. Endi limon suyu kerek. E, limon suyu. Epsini. Epsini. Aha, tuzlaymız. Güzel, güzel, pek güzel. Ve krevetka taşlaymız. Krevetka taşlaymız. Tuz unuttıq ğaliba. Tuz unuttıq, şimdi tepeden mümkün olacaq tuz qoşmaya. Amma, aha, da, viloçkadan. A bu yımırtalar. Aliye, yahşı ki men bugün barım. Bayağı yardım yaptıñız. Demek, er şeyni tizdik salata içün ve endi zeytün yağı neni? E. Zeytün yağını qoşmaq kerek. Qoşıñız. Ne qadar? Endi oldı. Ve tuz. Tuz. Azıcıq biber. Yeterli tuz? Yeterli. Biber, qara biber. Qara biber, azıcıq. Po vkusu. Oldı. Yeter. Yeter. Daa ne yapmaq kerek? Qarıştırmaq kerek? Azıcıq qarıştırmaya kerek eki dane Onı özüñiz, özüñiz yaparsıñız. Demek, balığımız da endi sarıldı. Onı tek fırınğa qoymaq kerek, e, Aliye? Qaç daqiqağa? Yarım saatqa. Yarım saatqa. 200 gradusqa. Demek, qoyamız fırınğa. Salatamız endi azır. İşte, sayğılı seyircilerimiz, balıqnı bekleymiz. Siz ise bizlerden ayırılmañız, çünki programmamız devam ete. İşte, balığımız azırlanğance, sayğılı seyircilerimiz, daa vaqtımız bar, onıñ içün Aliye daa bir yır bizge vade etken edi, eger mümkün olsa. Nasıl yır olacaq? Altıda qızlar. Buyur. Beraber yırlaycaqsıñız. Men. Yardım eteceksiñiz. Yardım edecem. Yahşı. Altıda qızlar, biri Ayşe, Bağçada bir bor melevşe. Yüzü beñzer al küneşe. Altıdır qızlar, civandır qızlar, Elâdır közler, şırındır sözler, Kökte parıldar. Ah, yıldızlar, totaydır qızlar. Sesiñizge sağlıq. İşte, mına böyle şeñ müitte biz balığımıznı bekleycekmiz. Siz içün bu vaqıt pek tez keçer, onıñ içün bizlerden ayırılmañız, çünki programmamız devam ete. Bizle qalıñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bizim yemeklerimiz azır. Balıqnı köremiz ki, maşşallah, bayağı güzel şeylerni becergenmiz. Ve, Aliye, saña maşşallah, ellerine sağlıq. İşte, sizge baqam ve kerçekten de pek quvanam. Er bir qırımtatar qorantası aynı böyle, menimce, olmaq kerek. Ya sizniñ fikiriñizce, er bir qırımtatar qorantası nasıl olmalı? Nasıl tüşünesiñiz? Bitalarımızdan başlayıq. Er bir qorantada çoq bala olsun, çoq balalı olsun er qoranta, bahtlı olsunlar, aqıllı olsunlar, ana-babalı olsunlar balalar, em vetanperver birinciden olsunlar. Maşşalla. Ve elbette ki, adet üzre men er bir qorantadan sorayım, sizniñ fikiriñizce, qırımtatar halqınıñ küçü nede? Nasıl tüşünesiñiz? Nu, men bellesem, şto birlikte bizim halqımıznıñ küçü. İ men isteyim söyleme, bizim er bir insan, qırımtatar insan, Alla qısmet etse, Qırıma kelip yaşamaya özüniñ toprağında qısmet etsin, ya Rabbim. Amin. Aytqanıñız olsun. Çoq sağ oluñız. İşte, balığımıznı suvutmayıq, lâkin biz bugün güzel yırlağan insannıñ evine keldik. Demek, programmamıznıñ soñunda mıtlaqa bu qorantanı yırlatmaq kerekmiz. Nasıl yır ile bugün programmamıznı yekünlecekmiz? Güzel Qırım. Bizde episi bugün yırlaycaq. Buyurıñız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yeller közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma, asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma, asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçaları, meyvaları, bal ile şerbet. Sularını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma Asret oldım, ey güzel Qırım, Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Aferin! İşte, sayğılı dostlar, Vetanımızğa asret olmayıq. Aslında asret ne olğanını iç te bilmeyik. Vatanımızda toyup-toyup suvnı içeyik, nefesinen, elbette ki, avasınen nefes alayıq ve bahtlı olıp, aynı böyle qorantamıznen beraberlikte Vatanda yaşayıq. Bugünge ise programmamıznı yekünleymiz. Birlik-beraberlikte oluñız ve ATR kanalından ayırılmañız. Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden yayınımız ve memnuniyet ile men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu filologiya ilimleri namzeti, genç alim, oca Refat Abducemilev. Selâm aleyküm, Refat ocam. Aleyküm selâm, Elmaz hanım. Refat ocam, biz sizni bilemiz, siz bir çoq araştırmalar yaptıñız, amma bilesiñizmi, siz özüñizni nasıl taqdim eter ediñiz, siz nasıl insansıñız? Men Refat Rustem oğlu Abducemil, Qarasuvbazarlı, qırımtatar edebiyat tarihı ve tili ile oğraşqan bir araştırmacı. Ve siz Qarasuvbazarda doğdıñız? E, men Qarasuvbazarda doğdım, 1989 senesi. Qarasuvbazarlı, şu qadimiy Qarasuvbazar şeerinde doğdım. Amma mına qadimiy Qarasuvbazar şeeri ayttıñız, bu şeer başqa şeerlerden nenen farq ete? Bu şeer böyle bir göñül raatlığı içün bir şeerdir. Men mında östim, balalıqta bu soqaqlarda yürdim ve çoqusı adamlar men içün mında yaqın, soy-soplarım mında, tanışlarım, bilişlerim. Ve Qarasuvbazar bu eski maalleleri ile, eski binaçıqları ile pek meşhur bir şeerdir. Mında namlı adamlar da yaşağanlar öz vaqıtlarında ve onıñ içün men pek sevem, begenem bu şeerni. Ve siz ilmiy işlernen oğraşasıñız. Ne içün aynı bu saağa öyle qıymet kesmege qarar aldıñız? Öz vaqtında men pek meraqlana edim bizim milletimizniñ tarihınen, eski tilimiznen, edebiyatımıznen. Ve universitetke kirgende babam maña tevsiye etken edi, mıtlaqa qırımtatar bölügine kir, çünki anda oqusañ, mıtlaqa böyle bir perspektivalı öz iş özüne iş taparsıñ. Çünki mında, Qırımda yaşağanımız içün biz öz milletimizniñ tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni da ögrenmek borclumız. Ve men onıñ içün meraqlandım bu şeylernen. Kerçekte de pek meraqlı. Qırımtatar tiline o qadar diqqat, emiyet bergeniñizni, bu böyle al bizlerni epimizni pek quvandıra. Refat ocam, siziñ ilmiy işiñiz Mehmet Sinainiñ hronikasına bağışlanıldı ve bu qadimiy tarihiy eserlerniñ etik tarafı ayrı bir diqqatqa lâyıq. Böyleliknen, bu eserlerden bizim nesilimiz neni ögrenmek kerek? Bilesiñizmi, orta asırlar qırımtatar edebiyatınıñ eñ parlaq eserlerinden biri bu, elbette, Tarih-i İslâm Geray Han. Bu, hacı, qırımlı hacı Mehmed Senainiñ müellifliginde yazılğan bir eserdir. Bu eser, elbette, er bir eser, yazılğan eser o vaqıtları didaktik, yani terbiyeviy ya da bir mana taşır edi. Yani oquğanda bir insan özüñ içün bir ibret alar edi. Bu Eser o zamandaki Seferğazı degen vezirniñ adından, Seferğazı ağa veziri adından şu İslâm Giray padişahı içün yazılğandır ve onı maqtağan bir eserdir. Yani neçün maqtağanlar? Çünki o pek adil, adaletli bir insan edi, o ükümdar edi, o bile edi nasıl bütün bu devlet meselelerini çezmege, qararlarnı almağa ükümdar, ükümran sürgen edi. Yani, ve bu eser bizlerge ögrete ki, er bir vaqıt bizlerden bir kimse yardım soramaqanda biz oğa qol uzatacamız, yani biz oğa yardım etecekmiz, destek kösterecekmiz. O vaqıtları, misal içün, Özü qazaqları, yani Dnepr qazaqları keldiler Qırımğa, Bağçasarayğa, qırımtatarlardan yardım soramağa, özleriniñ mustaqillik yolunda. Ve bizim hanımız, ebette, yardım kösterdi ve bütün, ve o, böyle bir hayırsever bir han edi. O, bütün şeerlerde çeşmeler qurar edi, camiler, yani özüniñ adından, yani hayırseverligini bildirgen bir insan edi. Refat ocam, siz bizim hanlarımıznıñ ögrenesiz, araştırasıñız ve olar aqqında oquğanda biz oquymız ki, olar o qadar küçlü ükümdarlar, seraskerler ve ilâhre. Amma Olarnıñ diger tarafları da bar edi, yani olar aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Ebet, bütün hanlar ideal bir padişahlar degil edi. Kerçek desek, kerçek surette olar türlü tabiat çizgileri, olar adiy insanlar ediler, doğrusını aytqanda, lâkin olar, olarnıñ elinde küç bar edi, yani üküm bar edi. Olar, amma öz şahsiy ayatlarda olar bir-birinen de kimerde qavğa eter ediler, Bir-birine haset, yani pahıllıq eter ediler ve bunıñ içün devlette kimerde böyle bir manialar çıqar edi. Onıñ içün hanlarnı böyle bir örnek alınacaq insanlar desek de, tamam ile bütünley desek de, bu yañlış olur. Olar, olarnıñ da diger tarafları, menfiy tarafları bar edi ve biz bularnı, elbette, aytmaq kerekmiz, tasdıqlamaq kerekmiz. Ve soñra siz Qırım hanlarğa ait bir çoq vesiqalarnı ögrendiñiz, yani Hüseyin Feyzihanovnıñ kollektsiyadan vesiqalarnı. Ve bilesiñizmi, mına kene de tarihiy vesiqalarnı rast ketirgende şunı ayrıca qayd etemiz ki, sanki Qırım hanlığı Osmanlı devletiniñ vassalı oldı. Ya mustaqil, mına Qırım hanlığı mustaqil devleti olğanını öyle tasdıqlağan vesiqalar çoqmı aceba? Ebet, bir parça vesiqalar şu toplamdan bizlerge neni köstereler ki, şu o zaman hanlığımız, devletçiligimiz mustaqil bir devletçilik edi, yani hanlar Kimerde sultanlarnıñ emrine boysunmaz ediler. Ebet, ebet, sultanlar bu halifler ediler, hilâfeler. Onıñ içün hanlar olarğa bazı bir meselelerge yardım köstere ediler, destek, yani seferlerge barğanda ve ilâhre. Lâkin hanlarnıñ da özleriniñ baqışı bar edi. Olar, meselâ, devletler ara munasebetleri, devletlerge tayinlengen bahşışlar, vergiler ve ilâhre. Yani hanlıq bu, bu da bir islâm esaslarında qurulğan bir devlettir, lâkin onıñ bazı bir çizgileri bar edi ki, bu başqa bir devletten, Osmanlı devletten ayırğan çizgiler. Birinci çizgi bu hanlıqnıñ Cınğız handan berli, yani Altın Ordu devletinden berli peyda olması ve bu ananelerni, ananelerge riayet etilmesidir. Yani bunı da Osmanlı devleti de bile edi ve bunı diqqat nazarğa alır edi. Ya mına Qırım hanlığı diger hanlıqlardan, diger devletlerden nenen farq ete edi? Qırım hanlığı, elbette, bu Asiya ve Avropa ortasında yerleşken bir devlettir ve mında em Avropa çizgili alâmetleri de bar, em de Asiya çizgileri. Bu bizim medeniyetimizde de. Biz bilemiz ki, bizim halqımız, milletimiz o böyle bir bir unsurdan degil de, bir çoq unsurlardan ibarettir. Yani bir bizim tilimizde de bu körüne, bizim adetlerimizde körüne. Bu, şu cümleden de o zamanlarda hanlıqta bu bar edi. Ve onıñ içün han O zamandaki Qırım hanlığı bu o evelde qadimiylikten berli saqlağan türkiy ananelerini em de şu zamandan berli bugünge qadar yetkizgen, bugünki qırımtatarlar bu Qırım hanlığınıñ varisleri, yani mirasçıları. Ve Qırım hanlığında dinimiz nasıl inkişaf ete edi? Qırım hanlığında dinimiz elbette eski zamanlardan berli olğanı kibi Şu camilerimiz qurula edi, ibadethanelerimiz. Biz sünniy mezhebine, yani ait müslümanlar olğanımız içün biz bu adetlerni saqlap qaldıq. Bizim, yani Zıncırlı medresemiz bar edi, oquvlar, yani ilim diniy esasta qurulğan edi. Ve bu, elbette, bu pek meraqlı bir şeydir, çünki ondan berli biz hanlıqta olğan bütün bu şeylerni ögrenemiz, şu Zıncırlı medreseden saqlanıp qalğan ve arhiv vesiqaları ve ilâhre. Tasil sisteması aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Tasil sisteması nasıl olğan edi? Tasil sisteması din esasında, ebet, şeriat esasında qurulğan edi. Meselâ, Qırım hanlığı bu qadılıqlarğa, qaymaqanlıqlarğa bölüngen edi bir toprağımız ve mında, ebette, özleriniñ Adliye müessiseleri bar edi, yani bugün aytqanda yuridiçeskiy organı. Bu, ebet, bizim tasilimizde de çoqusı bu şeriat esasında bu diniy kitaplarımız, diniy şeylerimiz ögrenile edi ve şu cümleden de ilimler de ögrene edi. Bu riyaziyat, matematika, astronomiya, ilm-i nücüm, soñra trigonometriya olsun, Türlü türlü neler, dinler, ilimler ögrene ediler ve bular köstere edi ki, şu zamandaki qırımtatarlar pek böyle bir medeniyeti yüksek seviyesinde olğan bir devlet edi. Olar em şu eski türkiy tatar devirlerinden saqlanıp qalğan unsurlarnı saqlap qaldılar, em de şu islâmiy bilgilerni daa da pekittirdiler. Ya nasıl tiller ögrenile edi mekteplerde? Mekteplerde çoqusı. Medreselerde arapça, fars tili, soñra bizim türk, qırımtatar tilimiz ögrenile edi, türk-tatar tilimiz ve başqa türlü Avropa tilleri de ögrenile edi, şu cümleden, şu, meselâ, Qırım Hanlığında diplomatlarnı azırlay ediler, yani bu elçilerni, başqa devletlerge könderilgen insanlarnı. Olar, ebette, başqa tillerni de bilmek şart edi. Bu, bu insanlarğa tilmaç der ediler, yani bugün rusça degende tolmaç. Olar tillerni, çoq tillerni bilseler, bek güzel edi, çünki olar añlaşmalar tize ediler başqa devletlerniñ elçileri ile, Başqa devletlerniñ padişahları ile. Ya, bilesizmi, ne içün öyle ola ki, bir çoq vesiqalarnen rast kelgende yazalar ki, bir çoq tedqiqatçılar Qırım hanlığınıñ tasil sistemasını añğanda aytalar ki, daa çoq mına ilâhiyat fenine çoq mına diqqat ayırıla edi, sanki Qırım hanlığında diger fenler olmadı. Bu yañlış fikir esasında, Çünki Qırım hanlığı bu tek diniy esasında qurulğan bir hanlıq degil de, onıñ, amma bunı qayd etmek kerek ki, ilim asıl da, ilim dinnen sıqı bağlıdır. Çünki bizim muqaddes kitabımızda, Kelâmı, Kelâmul Qadimde, yani Quran-ı Kerimde yazılğan ki, din, dinni ilimni ögreniñiz, ilimni ögreniñiz, çünki bu ilim faydalı bir şeydir, çünki ilimni ne qadar çoq ögrenseñ, bu pek fayda ketire bile. Bu aqta da çoq hadisler de bar, bütün ne materiallar, kitaplarda da yazılğan. Nu, böyle bir, nasıl aytayım, stereotip olğan, sanki dersiñ Qırım Hanlığında tek din ögrenile edi ve Başqa bir fenler ögrenilmez edi. Amma biz bunı aytmağa borclumız ki, asıl da ilim bu Şarq dünyasından kelgen, yani Arabstandan, başqa memleketlerden ve ilâhre. Ve onıñ içün bu bizlerge bu bu dinni ve ilimni bir-birinden ayırmaq bu pek yañlışdır, onı mıtlaq. Amma on doquzıncı asırda böyle bir Kene men stereotip aqqında aytam ki, böyle bir baqış peyda oldı ki, sanki dinden ğayrı qırımtatarlar bir şey ögrenmez ediler. Soñ başladı bu reformalar, islâhatlar, yani, nu, bilemiz ki, Gasprinskiy devrini, İsmail Gasprinskiy bizim mütefekkirimiz, o, bu reformalar vastası ile em diniy şeylerni qaldırdı, Yani o pek böyle deren tüşüngen bir insan edi. Yani diniy esasnı qaldırmaq ve oña da böyle dünyaviy şeylerni de biraz qoşmaq. Ve yani qırımtatarlar tek bir Qırımnen ya da Şarq dünyasınen sıñırlanmasınlar, olar em de Ğarp medeniyetiniñ unsurlarını özüne de alsınlar. Mına Gasprinskiy aqqında ayttıñız. Gasprinskiyni oquğanda, bilesizmi, çoq şeyler, meselâ, meni taaciplendire. O yaza ki, ruslardan rus medeniyetke emiyet bermelimiz. Ne içün o vaqıt onda öyle fikirler olğan edi? O, bilesiñizmi, o, o zaman, Gasprinskiy yaşağan devri, bu pek qolay devir degil edi. Bu, bugün de Olğan devir dayın. Çünki o zaman Gasprinskiy o, o zamannıñ ükümetiniñ bazı bir şeylerin, şartlarına riayet etmesi mecbur edi. O, özü degil, özü isteginden, oña böyle bir talaplar etildi. Tsenzura bar edi, yani Terciman gazetasını çıqarğanda bazı şeylerni qoymaq mümkün, bazı şeylerni yoq bu gazet maqalelerinde. Amma Gasprinskiyniñ, biz bugün Gasprinskiyni tolusınen añlamadıq, Noman Çelebicihannıñ sözlerinen aytqanda, onı añlamaq içün onıñ işlerini daa çoq ögrenmek kerek, Terciman gazetasını, onıñ bütün basılğan kitaplarını. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda Gasprinskiyniñ Terciman matbaasında bir sıra kitaplar çıqtı ki, bugün biz olarnıñ, bugünki qırımtatarlardan sorasañ, haberleri bile yoq. Nasıl kitaplar bu? Bu dinnen bağlı kitaplar, bu tercimeler bar edi, bu rus edebiyatından tercimeler, Avropa edebiyatından tercimeler, pyesalar, sanalaştıruvlar, bu ilmiy kitaplar, yani matematika kitapları bar edi o vaqıtları, qırımtatarca yazılğan matematika, coğrafiya kitabı, atlaslı coğrafiya kitabı. Biz bulardan episinden faydalanmaq kerekmiz. Ve Gasprinskiy, men aytmam, böyle bir Tolusınen rus dünyasınıñ bir temsilcisi ya da nasıl aytam, rus dünyasınıñ fikirlerini. isbatlağan, yetkizgen bir insan degil de, o, Rusiyede yaşağan musulmanlarnıñ, türk-tatarlarnıñ fikirini bildirgen, yani olarnıñ sesini gazeta vastası ile bildirgen bir insan edi, ifade etken insan. Bilesizmi, meraqlısı şu ki, vaqıt, o yaşağan devir, o da pek qıyın devir edi, amma Tercüman gazetası 35 yıl devamında çıqqan edi. Yani bazı yerlerde o boysunmağa mecbur oldımı? Öyle oldı. Ebet. Çünki Vatan Hadimi tek eki yıl çıqqan edi. E, Vatan Hadimi. Vatan Hadimi bu muhalifet bir gazetası edi. Amma muhalifet Bu gazetası. Abdureşit Mediyevniñ Qarasuvbazarda çıqarğan bir gazetası. Anda bazı şeyler bir keskin yazıla edi. Yani topraq talap etemiz, biz aq-uquqlarımıznıñ temin etmesini talap etemiz. A Terciman gazetası biraz yımşaqça edi. Anda bazı şeylerni, nasıl aytayım, böyle bir ortasını tapıp, böyle bir yetkize edi. Men aytmam, zedem bu doğru degil edi. Çünki biz, bizim aqqımız yoq Gasprinskiyni, nasıl aytayım, böyle bir başqa bir tarafta köstermege ya da hüküm çıqarmağa Gasprinskiy aqqında. O, elbette, o, o, münever bir insan edi, o bile edi neler yapqanın kerek etken, kerek edi. Yani, ebet, tsenzura bar edi, ebet, bir şeyler yasaq etile edi, lâkin til yaşar edi de, gazetada til bar edi, medeniyet bar edi, islâm esasları saqlanıp qaldı. Men kene de hatırlatam, tekrarlayım, Şu Terciman matbaasında o qadar çoq diniy kitaplar çıqtı ki, yani Aqaid-i İslâm, Hidayet-i İslâm, başqa kitaplar, men şimdi olarnıñ episleriniñ adlarını hatırlamam, yani qırımtatarlar em öz dinini biler ediler, em öz tilini biler ediler. Nu, lâkin siyaset siyasetnen qalar edi. O, Gasprinskiy çoqusı o siyasetke qarışmaq istemez edi, lâkin siyaset onı özüne çeker edi. Böyle men aytar edim. Bu menim fikrim böyle edi. Ya bizim halqımız, baqıñız, qırımtatarlar öyle keniş bir sürette öyle bahs etile. Baqıñız, bizlerni türkler bizge aytalar, Qırım türkleri deyler. Eger ordu umumligi alsaq, anda tatarlar dep keçemiz. Ya bizler mına dünyada nasıl yer alamız? Neçün öyle ola? Siz pek meraqlı bir meselege toqundıñız, em de keniş böyle bir mesele, keniş cevapnı talap etken bir mesele. Türkler neçün Qırım türkleri bizlerge derler? Çünki Olardan, olarda Kemal Atatürk devrinden başlap pantürkizm, yani türkçilik devri başlandı ve olar bütün bir şu eskiden türkiy milletlerni türk sözünen başladılar adlandırmağa. Yani qırımtatarlar olsun türk, türk, qırım türkleri, anda qazan tatarlar, qazan türkleri ya da başqa böyle bir nelerni, adlarnı qoyıp. Ve bu, elbette, bir taraftan doğru, bütün bu türkiy halqlarnı bir adınen adlandırmaq, böyle bir umumiy adınen, bir taraftan doğru. Amma bizim özgün, yani çizgilerim, asıl çizgilerimiz bar, yani milliy çizgilerimiz bar. Onıñ içün bizler qırımtatarmız. Tatar. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda böyle bir ibare bar edi ki, bu türk-tatar, yani men begenem bu ibareni, türk-tatarı. Türko-tatarı. Yani em biz em türkmiz, em tatarmız. Bunı da ne bunı inkâr etersiñ, ne de bunı. Onıñ içün. A Qırımnı qayerge qoşayıq? Qırım qırımtatar. Bizim adımız, bu bizim adımız. Ondan vazgeçkenler vazgeçmege tırışmasınlar. Bu, elbette, bu tatarlıq meselesi ya da Bu endi çoqtan berli çezilgen mesele, bu edebiyatımızda, bizim tarihımızda bar. Alıñız Çobanzadelerni, tatar dep sorağanlarğa, nu, tatar şiirleri bar, soñ alıñız başqa şairlerni, Şevqiy Böktörelerni, ilâhre, Amdi Giraybaylarnı, olar episi tatarcılıq meseleniñ yolunı tutqan adamlar. Onı şimdi bazı adamlar aytarlar, şo olar yaşadılar şu ruslar Qırımğa kelgen soñ devirlerde, lâkin Ne ise olar alim adamlar ediler, olar münever adamlar ediler, olar bazı bir belgilerge esaslanar ediler. Ve onı, aynı şu Qırım hanlığınıñ yarlıqlarını alayıq, mına biz bugün ayttıq. Asıl da anda qırımtatar sözü keçmey, anda tatar sözü keçe. Qırımlı yoqmı içinde? Qırımlı yoq, qırımlı yoq. Bar Qırım yurtı, Qırım hanlığı, Qırım hanı, amma millet olaraq bir tatar, noğay bar sözleri, ibareleri. Amma, amma biz milletler endi. bir millet olaraq şekillengende, yani olar bir kak politiçeskaya natsiya rusça degende formiruется, olar alalar özüne böyle bir özüni bildirgen adlarnı. Yani biz qırımtatar, yani bir bu suniy bir ad ebet, bizim vesiqalarda tatar keçe. Amma bu endi. Ya qırımlı meselesi qayerden çıqtı? Qırımlı meselesi, bu pek meraqlı, bu uydurılğan bir mesele. Qırımlı, qırımlı degende biz neni közde tutamız? Bu bir topraqta yaşağan halqnı, yani qırımlı olsun, qırımçaqlar, qaraylar, olar kimler? Olar da qırımlı. Olar Qırımda şekillengen asıl tamır milletlerdir. Olar da qırımlı. Qırımlı bizni millet olaraq sözü köstermey. O, coğrafiya taraftan köstere. Biz Qırımda yaşaymız, men qırımlı. Onıñ içün başqa, o zamanlarda özbekler, qazahlar, başqa milletler bizlerge qırımlı deyler. Yani biz Qırımda yaşağanımız içün. Rusça krımçanin. Amma, nu, bu suniy mesele. Nu, doğrusını aytqanda, men Qarşı degilim qırımlı sözüne. Ne ne qırımlı sözüne, ne men qırımtatar sözüni sayam doğru, bizim milletimizniñ adı. Lâkin qırımlı sözüni de inkâr etmeyim, red etmeyim. Olsun qırımlı, lâkin tek bu samonazvaniye, yani adımız, milliy adımız degildir. Dep sayam. Yani milliy adımız bu Qırım tatarı. Qırım tatarı, Qırım tatarı, olğanı kibi Qırım tatarı. Siz pek çoq qadimiy vesiqalarnı araştırdıñız, sizni eñ çoq ne ayrette qaldırdı? Meni eñ çoq ayrette qaldırğan şey bu vesiqalarnıñ tili, vesiqalarnıñ üslübi, vesiqalar, vesiqalarda kösterilgen diplomatik alâqalar, yani Nu, kitaplarda, bu tarihiy kitaplarda, men olsun rus kitaplarında, olsun dersliklerde, olsun başqa kitaplarda qırımtatarlar kösterile, sanki dersiñ bir medeniyeti yoq bir halq, olar tek sefernen sefer yüreler, andan başqa memleketlerge kireler, zapt eteler topraqlarnı, bir şeylerni, adamlarnı qulluqqa alalar ve ilâhre. Nu, amma bu Bunı, buğa qarşı bu vesiqalar bir ne, aytayım, bu silâhtır böyle, men obrazlı aytam, bu, bunı, bu fikirni darma-dağın etken bir şeydir. Yani, eger biz oqusaq bu vesiqalarnı, köremiz ki, ne qadar yüksek medeniyetimiz bar edi, ne qadar tilimizni biz asıl da bugünki qırımtatar tilinde laf etkenimiz, bazı adamlarımız, qartlarımız, ebette, Şu tilden endi şu şu tilni öz ağızlarında aks ettireler, lâkin yaşlarımız bu tilni bilmeyler, teessüf ki. Onıñ içün eger biz bu vesiqalarnı ögrensek, daa da teren bu tilimizni ögrenecekmiz, edebiyatımıznı ve ilâhre. Ve meraqlısı şu ki, bizim, kerçekten de bizim qırımtatar tiline o qadar emiyet berile edi, atta bizim tilimizni Frenkistanda ögrene ediler. Öyle oldımı? Öyle, öyle oldı. Yani tırışa ediler, mına, Qırım hanlığına kelmege, qırımtatarca laf etmege, böyle areketler bar edimi? Qırımtatar tilini tek Qırımda degil de, bütün yerlerde o vaqıtları ögrenir ediler. Bu em söyleşer ediler, qullanılar ediler bu tilimizni. Meselâ, Moskva topraqlarında da bu çarlar, olar biler ediler qırımtatar tilini, olar, olarda olar da tilmaçlar bar ediler, yani talmaçi, olar da yahşı ögreneler edi. Men bugün qırımtatar tilini aytar edim, böyle vazifeni köstere edi ki, bu, mına, meselâ, ingliz tili. İngliz tilini çeşit türlü yerlerde bileler, Avstraliyada, İngilterede, Amerikada ve ilâhre. Qırımtatar tilini de o zamanlarda bütün bu Asiya, Avropa memleketlerde, topraqlarda bileler, biler ediler. Lâkin o, ebette, o zamanları qırımtatar demez ediler, tatar tili derler ediler ve ilâhre. Ve qullanır ediler öz kitap, nelerinde, yazılarında, kitaplarında. Topraqlarnıñ, yani coğrafik adlarında saqlanıp qaldı bir çoq qırımtatar sözleri. Ve bugünki künde mına tilimizniñ vaziyeti nasıl? Baqıñız, biz em latin urufatını qullanamız, em kiril urufatını qullanamız ve mına çalışqanda, atta biz çalışqanda, bilesizmi, biz bir çoq sözlerge muhtacmız. Böyleliknen bizim tilimizge, bizim inkişafına nasıl qıymet keser ediñiz? Tilimiz nasıl alda? Tilimiz, teessüf ki, pek ğarip alda bugün. Lâkin. Bazı bir neler ümüt etici şeyler bar. Ebet, bu universitetimizde, universitetlerimiz çalışa, çalışa, mekteplerimizde az ğana olsa da, nu, ögreneler, kitaplarımız, dersliklerimiz bar. Kimerde biz soraymız, ne içün böyle biz tilimizni bilmeymiz? Çünki biz oqumağa alışmadıq. Biz kitap oqumay, çoq ekseri allarda oqumaymız, gazetlerni oqumaymız. Ocalarımıznıñ da til bilgisi seviyesi zayıftır, doğrusını aytqanda. Bu tek mektepler aqqında aytmayım, bu universitetlerge de bağlı. Çünki şimdi eger biz bu şeylerden faydalansaq, eski arhivlerni, eski materiallarnı ğayrıdan canlandırsaq, men bellesem, bar bir ümüt kene de canlandırmağa bu tilni. Allağa şükür, televideniyemiz bar, radiomız bar, bütün şeylerimiz bar, vastalar bar. Tek insanlarğa özlerine bağlı, mustaqil çalışmağa, er, meselâ, menim rahmetli bir ocam bar edi, Seran oca Üseinov, luğatlar yazğan belli tilşınas, o er daima aytar edi, Er kün bir-eki saat kitap ya da gazet oqumağa diqqat etiñiz. Yani alıñız bir kitap, oquñız bir saife ya da bir saifeçik, bir satırçıq, soñ boldurmayıp oquñız, oquñız, soñ bir alışarsız, alışıp ketersiz ve tilni ögrenersiz. Bu qolay şey, bu bizge bağlı. Yani eñ büyük derdimiz bu, eñ büyük problema, mesele bu özümiz, bizmiz. Yani biz, bizde istek, istek yoq. Yoq, men aytmam, tek, tek bizde problema. Elbette, devlet, devletniñ de nesi bar, alâqası mında. Eger devlet uyğun şaraitler yaratsa, mektepler açılsa, dersliklerimiz bir-biri artından çıqa berse, soñ, elbette, bayağı şeyler yapılacaq. Ve tilimizni de resmiy olaraq bütün yerlerde ögrenilsek, yazılar yazılsa, bu binalarda, bu ükümet binalarında olsun, kitaphanelerde, başqa müessiselerde, devletniñ de bu nesi, mesüliyeti büyüktir. Eger devlet bu mesüliyetke ciddiy yanaşmasa, Bu pek acınıqlı bir al olacaq, acınıqlı. Siz em universitette çalışasıñız, ders beresiñiz. Ya bugünki studentler nasıl? Olar bizim medeniyetimizge, tilimizge nasıl qıymet keseler? Bugünki studentlerimiz, talebelerimiz, yaşlar, olar elbette Tırışalar ögrenmege, kitaplarnı, bu videolarnı baqmağa, ana tilimizde çıqqan bu teleyayınlarnı ve ilâhre, gazetlerni oqumağa. Yaşlar endi, yaşlar pek faal, olar gazetlerde çalışalar. Endi studentlik devrinde oquğanda, aynı vaqıtta olar başqa yerlerde çalışa bereler şu aynı zamanda. Ve, lâkin episi degil. Bazı yaşlar meraqlanmay. Bu, elbette, ya ana-babağa bağlı, özlerine bağlı, olarğa başqa meseleler, olarnı başqa meseleler meraqlandıra, bir oyun, bilmeyim, bir şeyler, başqa şeyler. Onıñ içün biz celp etmek kerekmiz olarğa bu tilge. Ya umumen alğanda, bugünki gençler, olar nasıl, vatansever, Nasıl gençler? Ya da pervasız gençlerimiz bar. Nasıl gençler? Bugünki genç o nasıl? Bugünki genç vatansever. Men körem, vatan, çoqusı, ekseri allarda bu vatansever gençler. Nu, baqıñız, toylar keçe, yaşlar bayraqlarnı alıp, maşinalarğa asıp kezeler yollarda. Bu kötere duyğunı, bu yüreginde duyğular, vatanperverlik duyğularını. Yaşlar camilerge baralar, diniy merasimlerni kütmege tırışalar, bayramlarnığa riayet etmege ve ilâhre. Yaşlar bir mesele çıqsa, bir-birine yardım eteler, qol qol uzatalar. Men körem, bizim halqımızda birlik duyğusı bar, lâkin kimerde ola bazı şeyler, böyle bir şahsiy menfaatlar içün çıqalar böyle bazı ara-sıra yaşlar. Nu, bu er bir millette ola, er bir halqta. Amma umumen alğanda, men umumen aytam, vatanperverlik duyğumız, Allağa şükür, yüksek seviyede ve halqımız vatanperverdir, milletdir. Refat ocam, ya ilimimiz nasıl seviyede? İlimimiz endi-endi başladı inkişaf etmege desek olur. Bir çoq arhiv malümatları ortağa çıqa er vaqıt, er daim. Şimdi internet devri biz yaşaymız. Qaysı bir kütüphaneni almasaq, onda bir ne. Bir ne elektron kütüphaneleri bar, fondları. Anda kirgende bir sıra kitaplar, vesiqalar çıqa ortağa. Meselâ, bu Qırım hanlığı olsun, Gasprinskiy devri olsun, bu olsun Qırım ASSR devri. Bu kitaplardan faydalanmaq, bu kitaplarnı oqumaq içün araştırmaq, elbette, yaşlarımız, talebelerimiz kerek yanaşmağa. Çünki bular pek faydalı bir şeylerdir. Bilesiñiz, men ilimge başlağanda, ögrenmege, men bilmey edim, nasıl mevzu seçip almağa, nenen oğraşmağa. Soñ birden bu Qırım hanlığınen meraqlanmağa başladım ve bu başladım Qırımlı Hacı Mehmed Senainiñ eserinden ögrenmege bu eserni. Pek Yavaş-yavaş osmanlı tilini de biraz menimsedim, ögrendim. Luğatlardan faydalanıp. Men kimerde alam luğatlarnı, baqam, bu söz, bu sözni men bilem, yoqmı, yoq, bilmeyim, aysa endi bilecem dep, onı oquyım ve aqlımda, hatırımda qala bu söz. Biz kimerde babamnen, rahmetli babamnen oturap laf ete edik. Mına, o maña ayta edi, Bu sözni bilesiñmi, bu sözni bilesiñmi? Men, men aytam, yoq, bilmeyim. Soñ men oña ayta edim, Babay, siz bu sözni bilesiz? O ayta, Yoq, men, men bilmeyim. Soñ biz böyle bir almaşıp, o maña bir söz ayta, men oña söz aytap, bir-birimiznen ögrene edik bu sözlerni. E, o, qartlardan eşitken sözlerni, a men kitaplardan ise. Men universitette, doğrusını aytqanda, men tek ocalardan degil de, bu kitaplardan özüm mustaqil, öz başına çalışıp ögrene edim. Kitaplardan, luğatlardan, şu tercime etip, şiirlerni, bazı bu şu hanlıq devirde yazılğan şiirlerni alamız, tercime etemiz, bu söz neni bildire, bu sözniñ manası nedir ve ilâhre. İlim bu böyle bir sistematik şekilde alıp barılmalı, yani alamız mevzu, soñ bu mevzu çerçivesinde Nasıldır bir bölükler bu mevzuğa kirecek, bu bibliografiya toplaymız, kitaplarnı, qaysı bir kütüphanelerden faydalanacaqmız, qaysı bir kitaplar bizlerge daa da kerekli olacaq, yararlı olacaq ve ilâhre. Demek, bugünki künde qırımtatarlarnen bağlı bir çoq malümatlar, malümatlarnı tapmağa mümkün, olar açıq. Bazı malümatlar açıq, a bazı malümatlar ise ya ğayıp olğan, ya coyulğan, ya da ya da bir yerde gizli olğan da malümatlar bar. Bu fondlarda gizli materiallarda, nu, olarğa, olar da kelir vaqıt, inşallah, olar da açıq olur, er kes faydalanır bu materiallarnen. Men çoqusı materiallarnı men internetten de alam, qullanam. Bu, meselâ, Fransa kütüphanesi bar, Frenkistan milliy kütüphanesi. O, böyle bir tsifrovaya biblioteka, digital library deyler. Anda bazı şeylerni yerleştire, bu kitaplarnı, ve çıqa, ara-sıra anda çıqa Qırım hanlığınen bağlı vesiqalar ve ilâhre. Bar alman kütüphaneleri, yani Berlin kütüphanesi ve ilâhre. Anda da çıqa bu şeyler, yarlıqlar, tevarihler, tarihler, yani bu eski edebiyatlarnen yazılğan. Pek çoq şeyler Rusiyede de bar, saqlanıp qaldı. Olar bazı kitaplarnı, şeylerni çıqara ediler o zamanları Qırımdan, Bağçasaray şeerinden, şu kitaphanelerimizden ve Moskva merkeziy arhivlerge, Sankt-Peterburg kütüphanelerge alıp kete ediler ve olar da saqlanıp qaldı. Bu, meselâ, bu diplomatiya meselesinen bağlı şeyler bar çoqusı. Polşada bar, Varşava şeerinde, yani paytahtında. Avstriyada, Avstriya kütüphanesinde, misal içün, Tarih-i Mehmed Giray han eseri bar, bu otsifrovkası bar. Onı kim istese faydalana bile, oquy bile. Onıñ transliteratsiyası yapılğan bu eserniñ. Türkiye, Türkiye alimleri pek büyük yardım kösterdiler, sağ olsunlar, olar çoq şeylerni transliteratsiya ettiler. Bizler bazı transliteratsiyalarnı da qullanamız öz işimizde ve ögrenemiz. Meselâ, nasıl ilimnen bağlı materiallarnı men qullanam, bu tevarih eserleri, yani ya ahbar eserleri, bu Tevarih-i Deşt-i Kipçak, meselâ, on, on yedinci asır, Tevarih Toqtabay, daa erte bir eser, Çağatayca yazılğan eser. Soñra bu Es-Sebu Siyar fi Ahbar-i Mülük-i Tatar, bu Seyyid Muhammed Riza Yedi Siyari degen bir kitap. Bu Qırım hanlığın başlanğıçından soñuna qadar köstergen bir tarihni aydınlatqan eser, osmanlıcada yazılğan eser. Pek ağır tilde yazılğan, lâkin. Meraqlanğanlar içün pek meraqlı şey. Yani malümatlar çoq. Malümatlar çoq, lâkin. Ya ne içün öyle ola? Baqıñız, Refat ocam, bir çoq diger millet vekilleri o qadar mına qırımtatar halqınıñ tarihına emiyet bereler ki, bizim arasında pek az öyle insanlar. Bizim aramızda Pek az, çünki biz tek-tek başlaymız, biz tek ilk adım yapamız bu ilim sahasında desek olur. Çünki başqa memleketlerde bu endi şarqşınaslıq institutları, şarqşınaslıq mektepleri bar. Olar ta evelki zamanlardan başlap bugünge qadar inkişaf ettiler. Olar bu eserlerni bildireler, dünyağa açıq eteler böyle şeylerni. Biz olardan da faydalanmaq kerekmiz. Olardan örnek almaq kerekmiz. Onıñ içün bu saada daa ileride yapılacaq işler çoq, men bilesem. Eñ esası malümatlar çoq, bu, bu al bizlerni de quvandıra. Refat ocam, ya mına baqıñız, halqımıznıñ çoqusı şimdi mecbur oldı çıqmağa, ya bizge birligimizni coymamaq içün Bizler ne yapmalımız? Birligimizni coymamaq içün, mına bugün milliy ğaye aytalar, milliy ğaye, milliy ğaye. Başta aytar ediler şu Vatanğa qaytmaq, köç, avdet olmaq. Endi adamlar qıdıralar, nasıl bir yañı milliy ğaye peyda oldımı? Milliy ğaye yañı degil de, o O evelde de bar edi bu milliy ğaye, em de bugün de bar. Birinci, milliyligimizni saqlamaq. Milliyligimiz qayda? Bu tilimizde ve dinimizde. Bu eki şeyde, bu esas direk, direkte bu bizim milletimiz tura. Yani, nasıl mına bugün bizim milletdeşlerimiz, vatandaşlarımız çoq, bazısıları rusça laf eteler, öz ana tilini bilmeyler, lâkin Bu ğarip aldamız. Eger biz böyle devam ete berse, nasıl endi milliyligimiz coyulacaq. Onıñ içün til, birinci şey tildir. Til, tilden başlana, tilden de böyle devam etecek, men bilesem. Refat oca, mına qırımtatarlarnı bütün dünya tanısın dep, eger ilimini alsaq, bizler nasıl vesiqalardan başlamaq kerekmiz, neni bütün dünyağa köstermek kerekmiz? Qırım hanlığı bu devletçilik devri. Eger biz onı daa teren araştırsaq, biz devletçiligimizniñ esaslarını, devletçiligimizniñ direklerini de ögrenirmiz. Yani nasıl edi yaşayış o zamanlar, nasıl quruldı, ne içün biz bugün biraz türlendik, o vaqıtları başqaca yaşar edik. Ne içün tilimiz de başqa oldı? Tilimiz de bayağı deñişti, doğrusını aytsaq, o vaqıtlar tilden, olğan tilden. Yani çoq başqa milletlerniñ sözleri kirdi bizim tilimizge, bu em rus sözleri, em de bu avropa tillerinden de, ingliz tilinden bu yañı böyle neologizmler degendayin tiller nedir, kirdiler. Nu, neologizmler bu, elbette, bizim tilimizni bu zamanğa uyıp, yahşı taraftan köstere, yani biz qullansaq. Amma biz eski sözlerni de hatırlamaq kerekmiz, bu arhaizmlerden, eskiden qullanılğan şeylerni. Biz tarihımıznı ögrenerik, eger Qırım hanlığını vesiqalarını ögrensek. Biz bütün saalarda da nasıl ilim inkişaf etkenini ögrenerik. Daa ekinci devir, bu Qırım ASSR devri, yani Bu, bu da bir devletçilik şekli olsa, bu tam manada devletçilik degildir, men sayam. Bu devletçiliginiñ bir şekli. O vaqıtları da Qırım devlet neşriyatı degen bir müessise bar edi, kitaplar çıqar edi qırımtatar tilinde, çeşit türlü saalarda. Bu olsun nebatat, botanika, olsun ayvanat aqqında, bu zoologiya, ve olsun bu ilmi tabaqat, yani geologiya ve ilâhre, coğrafiya, başqa şeyler aqqında. O zamanlarda da çoq şeyler, olğan şeyler bugün ğayıp oldı. Eger biz olarnı birer-birer toplap, saifelep ögrensek, bir yañı, yañıdan bir tiklerik bu tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni ve ilâhre. Ve kim olğanımıznı, bazı vaqıtları men öyle körem ki, bizler ğurur duymaq kerekmiz öz tarihımda, tarihımızdan, kim olğanımızdan. Çünki öyle ola ki, halqımız diger ananelerni almağa pek seve. Amma mına Qırım hanlığı degende, sizni daa nasıl şeyler ayrette qaldıra? Meni daa ayrette qaldırıcı şeyler bu, şu Qırım Hanlığınıñ büyük topraqlarğa malik olğanı, bu coğrafiya tarafından. Qırım Hanlığı tek Qırım yarımadası degil de, bu em Kavkaz tarafında topraqlar, em bugünki Ukrainanıñ cenübiy tarafı, yani qıbla tarafı, anda şu Herson vilâyeti, Odessa vilâyeti, Nikolayevka ve başqa vilâyetler de, anda da saqlanıp qaldı bizim eski tarihiy adlarımız, toponimlerimiz. Bugün biz başlaymız olarnı yavaş-yavaş ögrenmege ve ilâhre. Biz, bizim izlerimiz, qırımtatarlarnıñ izleri atta Macaristanda da bar, atta Vengriyada, anda başqa Avropağa tiyişli devletlerde bar. Onıñ içün bu pek sistematik şekilde alıp barılsa bu işler, bu biz bizim milletimizniñ aslını ögrenecekmiz. Yani bilesiñizmi, bu Altın beşik efsanesi bar da, bir çoqusı adamlar soraylar, şu altın beşik qayda saqlanıp saqlanıp qalğan? Bir soy adamlar inana, bu Aqqayamızda saqlanıp qalğan altın beşik. Biz şimdi Aqqayanıñ eteginde oturamız, onıñ içün aytam. Altın beşik bu timsaldir. Yani biz bu doğrudan-doğru manada degil de, bu böyle bir hayaliy manada. Eger biz altın beşikni, altın beşik bizim içünmiz, içün bu ilimdir, tasildir. Eger biz oğa sarılsaq, onı ögrensek, demek biz halq olaraq oldıq, demek biz milletmiz, demek bizim Bizge kerekmey isbatlamağa, biz mında, biz tamır halqmız, yoqmı. Biz endi isbatladıq. O adamlar, çeşit türlü milletler, olar bileler bizim tamır halq olğanımıznı. Lâkin bazıları istemey bunı, bunı açıq etmege, beyan etmege. Amma bizim, baqıñız, bizim toponimlerimizge, bizim köy adlarımızğa, şeer adlarımızğa, episi qırımtatarca qadimiy eski adlarımız. Bu qabile adları bar, Arğın, Barın, Qıpçaq ve ilâhre. Olsun Tayğan adı, soñra bizim arapça adlarımız bar, islâmnen bağlı adlarımız bar, İslâm Terek, Şeyh Eli, Qazı Eli ve ilâhre köylerimiz. Bu meraqlı şeyler. Episilerini bularnı ögrensek, episilerini birer-birer bu inci, inci danesi kibi ögrensek, demek, biz endi bir halq olaraq oldıq. Refat ocam, siz yaqında evlendiñiz, siziñ şahsiy hayatıñız nasıl keçe? Şahsiy hayatım er bir qırımtatar qorantasında kibi mende de keçe. Men yaqında ebet evlendim. Yañı yaşayış başlandı. Ebette, men tırışam öz işlerimni de devam ettirmege, em de qorantamnı baqmağa, em de azbarım işlerim de, evde kişilerni baqmağa da yapmağa. Amma qıyın olmaymı er şeyni yetiştirmege? Nu, doğrusını aytqanda, biraz qıyın ola, amma nasıl, eger qıyınlıq olmasa, bütün işlerni yapma, yap, qolaylıq olsa, bu pek qıyın, qolay olur edi. Qırımtatar qadınlarına kelgende, qırımtatar qadınlarınıñ nasıl çizgilerini begenesiñiz? Qırımtatar qadınları arasında bu alçaq göñüllik tabiatı, ebette, mıtlaqa ana terbiye berüv tabiatı, yani balalarnı terbiye etmek milliy adetlerimizge köre. Ebette, er bir qırımtatar qadını ev işlerini de yapmaq borclu, yani bir aş pişirmege, sofra donatmağa, başqa şeylerni, ömür arqadaşı içün tayanç olmağa da böyle. Ya siz içün baht bu nedir? Baht bu öz hayallarnı, arzularnı kerçekleştirmek ve bu dünyada em de ahirette, başqa dünyada da öz yerini tapmaq, yani Allahnıñ razılığını qazanmaq, men belesem böyledir. Ve mına siziñ tabiatıñıznıñ eñ küçlü tarafı nasıl? Menim tabiatımnıñ eñ küçlü tarafı bu, menim böyle israrlığım, yani metanetim. Yani men bir işni alsam, onı mıtlaqa soñuna qadar yapmaq ister edim, isterim ve elbette er bir insannıñ menden, em de Allanıñ menden de razı olmasını ister edim. Amma kerçek hayatta qaramanlar siz içün o kimler? Kerçek hayatta qaramanlar bu, elbette, şahsen men içün bu menim anam ve babam qaramanlar. Çünki olar men içün. Menim ağam içün bayağı şeyler yaptılar, olar bizni oquttılar, terbiye berdiler bizlerge. Amma böyle umummilliy seviyesinde, elbette, bizde qaramanlar belli, bu bizim alimlerimiz, bizim şairlerimiz. Meselâ? Meselâ, Bekir Çoban-zade, İsmail Gasprinskiy, meselâ, Üsein Badaninskiy, Osman Aqçoqraqlı kibi insanlardır. Noman Çelebicihan, bu küreş, bizim küreşimiz içün fedakârlıq köstergen adamlardır, böyle bir insanlar. Ebet, em de zemaneviy qaramanlarım bar, bugünki yaşayışımıznıñ qaramanları, bu bizim tasil, ilim saasında böyle büyük bir neticeler köstergen adamlardır. Kimler, kimler, aytıñız? Nu, bu, bular bir sıra adamlardır, yani bu, ebette, bizim ocalarımız, men, mağa ilim bergen, mağa fen yolunı köstergen, yolumnı aydınlatqan insanlardır. Meselâ, Nariman oca Abdulvap kibi insanlar, meselâ, Nariman oca Setyagâyev kibi insanlar, İsmail oca Kerimov, olar, nu, olar başqa, Em de başqa insanlarnı ayta bilem, olar men içün örnektir böyle. Ya Qırımnen bağlı siziñ eñ büyük arzuñız nasıl? Qırımnen bağlı eñ büyük arzum, Qırım, Qırım mustaqil bir devlet, memleket olsun deyim. No, mustaqil olurmı, olmazmı, Qırım, Qırım pek küçük yarımada, onıñ içün o, elbette, nasıl bir alda olmasaq da, yaman alda, yahşı alda, ep bir bizge kerek özümizniñ işimizni devam etmege, çalışmağa, yaşamağa, balalarnı östürmege, Terbiyelemege, ögretmege ve ilâhre. Ondan, eger bu şeyler devam etse, biz özümizniñ borcumıznı biz eda eterik, bizim ecdatlarımız ögünde borcumız. Çünki ecdatlarımız bizlerge vazife berdiler, siz millet olaraq saqlanıñız, siz özüñizni, bütün adetleriñizni, tiliñizni, bütün şeyleriñizni toplañız. Eger böyle olsa, kelecegimiz parlaq olur. Çoq sağ oluñız, Refat ocam. Kelecegimiz ille parlaq olacaq. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, ilimge sadıq olğan vatansever Refat Abducemilev olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen daima meraqlı. Asırlar keçti, tarih boyunca bilemiz ki, Rusiye tarafından bizge er zaman zulumlıq kele edi, bizni halqımızğa. Rusiyada yaşamağa istemey edim men. Elimizde bolğan şeyni alıp çıqıp ketken edik, evlerimizni qaldırıp. Doğrusını aytqanda, Drogobiç degende men eki kün ya da üç kün onı ezberlemege areketlendim. Eñ başında biz oylağan edik, şu bir eki-üç ay bolarıq mında, soñ qaytıp keterik Qırıma. Şu garajda toplaşaydıq, anda da namaz, dualar da oquydıq. Olar qırımtatar degenini bilmeydiler. Ana, kilsemiz bar, keliñiz kilsemizge. Yoq, biz musulmanmız, biz. A ne o, musulman? Öyle çıqtı mesele olarnı tanıştırmağa. O, polâk olıp da, arqalı böyle bizge yardım ettiler. Zrozumił, что istnieje problem krymskich tatarów i что будут problemy, znaючи Росію. Та проблема то називається Крим. Тільки як Крим буде звільнений, вони залишать все, що тут мають, і поїдуть в Крим, тому що Крим у них в серцях, у них в душах, і я це розумію, я це шаную. Yedi yıl keçti, endi balalarımız mında doğuldı. Küleler endi, Drogoviçte tatar dep aytalar. Menim balalarım doğuldı Qırımda degil, Ukrainanı, Zapadnıy Ukrainanı, Polşanı granitsasınıñ tibinde. Qırım tatarsıñ, musulmansıñ, urfa-adetleriñ bar bütün şey, tiliñ bar. İnşallah, qaytarıq Qırımğa, inşallah, qaytarıq. Bugün Taqdir yolları programması Ukrainanıñ ğarpiy sıñırlarınıñ soñunace kelmekte ve aman-aman 60 kilometrden endi Poloniya başlamaqta. Bugün biz Dragobıç şeerinde ve mında da qırımtatar horantaları yaşay, umumen 18 horanta ve bu horantalar nasıl yaşağanınen ve olğan yerimiz bu qırımtatar medeniy merkezi ne mında olğanı bugün sizni tanış etecemiz ve birinci musafirimiz bu medeniy merkezniñ yolbaşçısı ve yerli imam Abdurahman İslâmov. Selâm aleyküm, Abdurahman oca. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Çoq memnunım bugün siznen subetleşmege ve bugün Taqdir yolları programması sizniñ medeniy merkezinde bulunamız. Çoq memnunmız ve birinci sualim, Umumen mında kelgen qorantalar nasıl sebep ile Qırımdan çıqtı? No, endi bilesiz, o, er bir qorantanı özüniñ tarihi vardır, özüniñ yolu, özü sebepleri vardır. Amma önemlisi, er birimizni şu birleştirgen, Rusiye bizim halqımız içün iç vaqıt dostluğı yoq edi. Asırlar, asırlar keçti, tarih boyunca bilemiz ki, Rusiye tarafından bizge er zaman zulumlıq kele edi, bizni halqımızğa. Endi çoqsa halqım, men öyle etip oylayım, öyle etip sorağanda adamlardan eşitken edim, bilem, özüm de o mananen, mananen çıqtım, o sebepten çıqtım, Rusiyada yaşamağa istemeydim men. Yani Rusiye halqı, Rusiye ükümeti Üstümizden bizge ne dep aytsa da, yahşılıq yapacaqmız, bizler de yahşı yaşaycaqsız dep aytqan olsa da, inanmayım. İnanmaycam. Bizni qartbabalarımız, qartdedelerimiz, qartanalarımız episileri aytaydı o aqqında. Esleseñiz, öyle etip aytaydılar, rusqa inansañ, suvğa dayanğanday olasıñ. Yani çoq öyle sözler bar. O Taraf endi men de tüşündim. Men oylayım, bizni arqadaşlarımız da o sebepten çoqsa çıqtılar andan. Rus ükümetinden bizim halqımızge, bizni adamlarımızğa, bizni bala-çağalarımızğa hayırlıq olmaycaqtır. Şu sebepten endi men de çıqtım bir zaman, endi anneksiya bolğandan soñ bir zaman yaşap, amma Añladım ki, yaşap olamaycam anda. Öyle etip, çıqmağa mecbur oldım. Asıl da Ukrainanıñ o qadar şeerleri bar, biz şimdi Dragobıçte, Ukrainanıñ eñ çeti aytsañ mülkün, endi 60 kilometrden Poloniya başlay, nasıl olıp da mında kelip tüştiñiz, bu qorantalar? E, doğru, doğru. Doğrusını aytqanda, Dragobıç degende men eki kün ya da üç kün onı ezberlemege areketlendim. Adını? E, Dragobıç da endi ağalarım maña telefon açıp sorasa, sen neredesiñ, qayerge bardıñ? Dragobıç. Olar da küleydi de, onıñ adı özü zevqlı da öyle etip, biz eşitmegen qulaqlarımız öyle söz. Doğrusını aytqanda, anneksiya başlağanda, Ukraina ükümeti volontörskiy öyle dvijeniyalar yaptı, telefonları bar edi, eti gorâçiye telefonı. Gorâçiye liniya. Ye, endi o telefonlarnen adamlar telefon açıp soray ediler, ne bar, ne yoq, qayerge barsaq bola, nasıl yardım etip bolasız. Yani olarnıñ volontörskiy tsentrleri kim qayerge, nu, Yiberseler adamlarnı qayerde, misal, çoqsa adamlar özleri evlerinde bizni, nu, qabul ettiler, e, özleriniñ evinde. Şunıñ içün kim istese Ukrainadan, yani adamlar, qorantalar tatarlarğa yardım etmege, olar zvonit eteler volontörskiy şu tsentrlerge, olar söyleyler, böyle, böyle, bu yerde yaşaymız, adres böyle, istegenler kelsinler, yaşarlar. Öyle etip, o tsentrde endi raspredelât etti bizni halqımıznı. Çoqusı bizni arqadaşlarımız böyle etip bu yaqqa tüştiler. Men, misal, bu yaqqa nasıl tüştim, men niyetim bar edi Novoalekseyevkağa çıqmaya. Orada meni soy-sopam bar. Endi o tarafqa çıqacaq edim, amma burada bir arqadaşım yaşaydı, o telefon açtı, qayerge çıqacañ? Öyle böyle kadem Novoalekseyevkağa baracam, yaqın baqarıq. Yoq, kel mında, mında yardım eterik, mında yardım körersiñ, adamlar da yahşı, mındaki adamlar. Şoman bardım vokzalğa, o zaman ta trenler geze edi, yüre edi. Aldım biletni Lvovqa, keldim, Lvovdan meni bu yaqqa ketirdiler de endi Dragobıçke. Dragobıç şeerinde. Mında da arqadaşlar bar edi. Öyle işte. Ve şimdi biz Qırımtatar medeniy merkezinde bulunamız. Bu merkezni ne vaqıt açtıñız ve asıl da ne sebep oldı onı açmağa? Mında şu 2014 yıl kelgende adam bir 27, 28 qoranta bar edi bizim halqtan. Bizim halqtan. Bilesiz de, endi bizim adetimiz cemaat toplanmağa degende, namaz oqumağa yer kerek edi bizge, cumalar ötkezmege, dualar ötkezmege, yani toplanmağa. Birinci zamanları biz şu kvartiralarda toplanaydıq. Şu namaznı oqumaq deysekmi, dualar etmege, endi bir oçeredke qoyıp bir-birimizge baraydıq da, baraydıq, oquydıq. Soñ eñ başında biz oylağan edik, şu bir Eki-üç ay bolarıq mında, soñ qaytıp keterik Qırıma. Eki-üç ay endi yedi yıl olıp ketti. Ya, ya, onısı bar, onısı bar. Amma birinci zamanlar öyle etip oylağan edik de. O bir qandaydır, nu, nedorazumeniye oldı da endi. Rusiye qaytar keter, biz de qaytıp bararıq dep öyle etip pek ano etmegen edik. Nu, kvartiralarda toplanaydıq, ne yerde, qaysı yerde tapılsa, Mında Karitas degen bir tsentr bar, orada endi toje yardım eteydiler de endi adamlarğa, pereselenetsler, olar garajlarını da bergen edi, garajnıñ içinde toplanaydıq. Özümiz bir şeyler, nu, laf etmege, toplanmağa, ne bar, ne yoq, nasıl niyetler bar adamda. Al-hatır soramağa. E, şu da endi, toplaşmağa yer. Toplaşmağa yer qıdıraydıq degendey, şu garajda toplaşaydıq. Anda da namaz, dualar da oquydıq. Endi o zamandan oylanıp başladıq. Vaqıt keçe, Amma bir bir ay şey keçti, deñişmey. ya, ya, bir ay keçti, yarım yıl keçti, bir yıl keçeatır. Amma bizni şu bolğan problemalarımız bar. Cemaat toplanmaq kerek. O zamandan biz qıdırıp başladıq o yollar, nasıl bir yerni almağa, camige oqşatıp, cami olmaz, no camige şu cami funktsiyasını şu yerine ketirgen bir yer olmaq kerek, toplaşmağa yer kerek. Bala-çağamız bar, pek çoq bala-çağamız bar, olarnı ögretmek kerek, şu camilerge ketirmek, şu namaznı köstermek, adetlerimizni köstermek, derslerni ötkezmek. Şu sebepnen qıdırıp başlağan edik. Soñ öyle etip, Miskradalarğa barıp, dilekler yazıp, sorap, bizge yardım etiñiz, şu yapacaqmız, böyle cami demedik, kulturnıy tsentr, kulturnıy tsentr. Ne içün kulturnıy tsentr? Mında bizni birinciden toplanmağa yerimiz olacaq, ekinciden biz özümizni terbiyemizni, özümizni Medeniyetimizni. Medeniyetimizni, e, adetlerimizni, biz nasıl adam olğanımıznı köstermege öyle istedik de. Şu arqalı fikirimiz keldi, kulturnıy tsentr yapmağa mında, kulturnıy tsentr krımskih tatar Dragobıçe. Öyle etip bir-eki yılnıñ içinde şu merlerge bardıq, olarnen qonuştıq. Öyle etip bizge bu binanı berdiler olar. Nasip oldı bizge bu bina. Elbette. Demek birden kirdiñizmi mında ya da bir şeyler yaptıñız? Yoq, bayağı şey yaptıq. No, bizge bina berdiler, eski bina. Oğa da şükür, oğa da şükür. Amma, elbette, mında, ne dep aytsam, qaç yıllıq bina, kimse yaşamağan, kimse evelde bolğan JEKni bir odası desek bola mınday. Mında şu çöplük, nu, bayağı iş yaptıq, özümizniñ küçümiznen çıqardıq ep şeylerni, terançıq temizlik yaptıq. O temizliklerden soñ nasıl. Tamirlev işlerini başladıñız. E, tamir işlerimizni başladıq. Nasıl küçümiz yetkenge, oğa baqıp, yapıp başladıq. Amma yerimiz oldı degendey. Endi tayar yerimiz oldı. Bu yerde biz toplaşıp başladıq. Fikirimizde de bar edi, çoqsu arqadaşlarımız ayta edi, davayte yapayıq böyle bir müzeyge oşağan şey, tarihımıznı köstereyik. Mındaki yaşağan adamlar çoqusı endi hristian da, hristian, o hristianda nasıl, Qırımdaki hristian degil. Mında katolikler yaşay. Mında çoqusı katolik, Rima katoligi bar, greko katoligi bar, pravoslavnıy soyu da var. Amma çoqusı adamlar mında özüniñ dinini küteler, tutalar onı. Qırımlı hristianlarğa köre mında bu hristianlar dinlerini daa da çoq küteler. O doğru, o daa çoq mınday tutalar ve olar, misal, Qırımda yaşağanda, nu, bizniñ tatar bolğanımıznı bileydiler. Bizni musulman bolğanımıznı bileydiler. Bizni nasıl adetlerimiz bar, olarnı bileydi de endi. Biznen endi qonşu bolıp yaşağan adamlar, hristian olsunmı, başqa şey olsunmı, endi bileydiler. A mında olar bilmey, olar qırımtatar degenini bilmeydiler. Bu cenk başlandı, anneksiya başlandı, o zamandan olar bildiler, qırımtatar degen halqı bar eken Qırımda yaşağan, kim Ukraina arqalı, nu, tarttı degendey, Ukraina tarafını tarttı. O zamandan olar bildi, çoqusı adamlar mındaki öyle etip bilip aldı, tanıp aldılar tatar bolğanını. Soñ, endi biz mında köçip kelgenden soñ çoqusı bilmeydi de, musulman bolğanımıznı bilmeydi. Misal, ana, kilsemiz bar, keliñiz kilsemizge. Yoq, biz musulmanmız, biz, a ne o, musulman? Soñ ne oldı? Ya, biz musulmanmız, bizni dinimiz başqa, bizni adetimiz başqa. Endi öyle çıqtı mesele olarnı tanıştırmağa. Bizlerni halqımıznen, bizlerni adetimiznen, urf-adetlerimiznen, biz musulman bolğanımıznı köstermege, o arqalı şu müzeyni de qurmağa anau niyetimiz keldi de, böyle peyda oldı meydanğa, köstermege, nasıl bizni halqımız yaşağan, ne olğan, ne olmağan. Böyle bu sebepten Bu maqsatnen kulturnıy tsentrimizni de asrağan edik ve şükür Allağa aldıq onı, tamirler yaptıq, küçümizni qoydıq i şükür Allağa endi Asıl da şimdiki bunı zamanda bar. epsini açmağa, bir insan sıfatına ketirmege bir kimselerden yardım oldımı sizge? E, yardım oldı. Doğrusını aytqanda, endi biz epsimiz de pek de böyle bay adam degilmiz. Epsimiz çıqqan, şu çantalarnı aldıñ eliñe, bala-çağañnı qucağıña, çıqıp keldik mında. Mında kelip iş qıdırdıñ, başqa şey, endi yeni yerler, yeni adamlar, tanış-biliş yoq. Elbette, volontör taraflarından yardım oldı bizge, halqımızğa, şu aş tarafından, urba tarafından degendey. Birinci zamanlarda şu kvartira kira almaydıq, kvartiralarğa yibereydiler, bedava endi yaşasınlar dep. No, birinci zamanlar. Amma soñunı özüñni endi özüñ bilmek kereksen, qazanıñ qaynamaq kerek, elbette, özüñ qazanıp başlaysıñ degendey. Küçke köre, öyle balaban küçümiz yoq edi, bu camini Bu kulturnıy tsentrimizni böyle bir, ne dep aytsam, böyle tez vaqıtında yapmağa, tamir etmege. Şunıñ içün bizge endi yardım da qıdırdıq, arqadaşlarımızda, türk arqadaşlarımızdan, başqa arqadaşlarımız, volontörlarğa da söylegen edik. Soñ volontör taraflarından böyle Artur Deska degen bir adam bar, o bizge çoq, bizni halqımızğa, qırımtatar halqımızğa çoq yardım etken edi. Rusiye Qırımnı işğal etkenden soñ, 2014 senesi, Qırımdan bazı vatandaşlarımız Ukrainağa çıqmağa qarar alğan. Ve elbette ki, olar er şeyni taşlap, böyle bir şeysiz çıqqan ediler. Ve olarğa Ukrainada o vaqıtta peyda olğan volontörlar, cemaat erbapları öz yardım qolunı uzatqan. Dragobıçte yaşağan qırımtatarlarğa Artur Deska volontör ve cemaat erbabı yardım etken. Keliñiz, onen subetleşeyik. Pane Artur, вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Перше, що хотів би у вас запитати, але перед цим хотів би спершу подякувати вам за те, що ви допомогли тим, хто вимусово був покинути Крим, свою вітчизну, і зараз вони опинилися на материковій частині України. Ви їм. тоді, у далекому вже 2014 році, допомогли. Скажіть, будь ласка, звідки ви е, взагалі тоді дізналися, що з Криму хтось е, виїжджає і що їм, кримським татарам, потрібна допомога? Ну, я в Україні з 2003 року. Ну, перше хочу вибачитися за мою українську. Я поляк, намагаюся, роблю, що можу, але вибачаюся за всякі помилки, які може зроблю. Я в Україні з 2003 року і я є волонтером і на громадських обставинах заступником директора такої організації, яка називається Caritas. Конкретно Caritas Самбірсько-Дрогобицької єпархії, це є греко-католицька організація, я сам римокатолик, приїхав тут служити, допомагати потребуючим. І так сталося, що був учасником Революції Гідності. У Києві були. Так, звичайно. І, і не тільки, тому що намагався організувати більш не воювати, а організувати гуманітарну допомогу для Революції Гідності. Лікарства, лікування постраждавших і того типу діяльність. Тому дуже часто бував в Києві, в тому числі кінець лютого, початок березня 2014 року я був в Києві. І тоді почали поширюватися по Майдані чутки про те, що починається на Сході війна, тоді почалися проблеми в Слов'янську, тоді почала розповсюджуватися інформація про, про це, що Росія намагається перейняти Крим так само. І тоді була така перша, то був перший момент, коли взагалі зрозумів, що існує проблем кримських татарів і, і що будуть проблеми. Знаючи Росію, я розумів, що будуть проблеми. Коли повернувся в Дрогобич, коли Майдан переміг, я вернувся в Дрогобич, там вже не було чого робити по, по суті. Дійшла до нас інформація в Дрогобич, що кримські татари починають з Криму виїжджати. Особливо те активісти, які думають, що можуть підвернутися під репресії, яких можуть арештувати, які можуть мати проблеми, які виступали за Україну, за релігію, за свою національну ідентичність, що rosyjskie FSB і те здрадники з СБУ, які перейшли на бік ФСБ, можуть проти ним почати якісь події, арешти. До речі, то був такий час, час, де люди пропадали, не знаю, чи, чи пам'ятаєте. Звісно. Про таке щось почув. І одночасно почув, що в обласних центрах, в обласних адміністраціях створюються такі групи, кризові центри, в які можуть позвонити татари, які знаходяться в поїздах, в дорозі, які не мають де подітися, і які, а те кризисні центри знову збирають інформацію з регіонів, де татари, ну, це не тільки для татарів була пропозиція, це було також для тих, які намагалися виїхати з Луганська, з Донецька, це, це, це була така загальна акція. Це були якби такі два окремі русла імміграції внутрішньої. Перший вектор з Донбасу, другий з Криму. Так, так, більш-менш так це виглядало. І тоді е, я подумав, що нашою ролью як Карітасу, нашим обов'язком, ви можете вияснити, що це є Карітас, це є потужна мережа благодійних християнських організацій, є допомагати людям, так? Без значення, якого вони віросповідання, вони опинилися в нещасті, треба допомогти. Як так, якраз так чудово склалося, що в той момент була можливість залучити через мене, через моїх друзів, польські організації, які були готові профінансувати допомогу, надати фінанси, за які ми могли купити обладнання, могли кормити людей і так далі. Caritas Самбірсько-Дрогобицької єпархії І тут хочу подякувати отцу директору, тому отець Ігор Козанкевич проявив величезне розуміння і прихильність цій справі. Дозволив, щоб один поверх Карітасу, будинку Карітас новопобудованого Виділити для переселенців. І ми зголосилися до того центру обласного в Львові, що ми є готові прийняти кримсько-татарські сім'ї. І такий був початок. Ну, звичайно, я початково трошки боявся, бо не стільки люди, щоб, що своєї поведінки, що я не зустрічався з мусульманами так близько і так часто, щоб знати, як повинен я себе повести, щоб тим людям, які і так вже попали в велике нещастя, не стати ще одним якоюсь причиною до турботи. І тому навіть позвонив до mojego znajomego, taki Said Ismaiłow, ви певно знаєте, і питав, друже, що робити, як робити? Він каже, та роби, все нормально буде, безпроблемно. І від того все почалося. Ми дозналися, що одна сім'я живе в селі, в селі Волоща. Це є, я знаю, ну може 30 кілометрів від Дрогобича, що вже приїхала. Тепер до Волощі є дуже класна дорога. Але тоді до tej Волощі te 30 кілометрів треба було їхати приблизно годину 15, а ми дозналися, що жінка в той сім'ї має народжувати на днях. Ну і я собі так подумав, що це буде найголовніше перевести їх в Дрогобич, тому що уявив собі, як швидко буде там їхати і потім вертатися. Ну і так то почалося. Перша сім'я появилася в Дрогобичі в Карітасі, потім ще одна сім'я, ще одна сім'я, ще одна сім'я і від, від того почалося. От так, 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 таке це були початки. Як ви вважаєте, вже 7 років вони живуть тут, у Дрогобичу, та й у інших містах України. Які зараз є проблеми таких ось вимушених переселенців? Перша проблема то є така, що є в них. Та проблема то називається Крим. Вони вертаються в Крим постійно. То їм в якийсь спосіб створює проблеми з тим, щоб сісти на місці і почати будувати життя на постійно. Так? Бо я маю свідомість, і це є добре, і це є нормально, що тільки як Крим буде звільнений, вони залишать все, що тут мають, і поїдуть в Крим, тому що Крим у них в серцях, у них в душах, і я це розумію, я це шаную. Але то є, є деяка проблема, так? Тому що побудувати постійне життя, вже розуміти, що це, це є місце, де буду жити до кінця своїх днів, а роз, з другого боку, а в іншому випадку завжди пам'ятати, що ні, то є тимчасове місце моєго перебування, це є інше відносини до місцевих реалів, так? Це є, це є проблема з побудовою якби стабільного, стійкого життя на місці. І, і це постійно проявляється. А то є пов'язане з ній, з тою проблемою пов'язана є друга проблема. Найбільшою проблемою переселенців, на мою думку, це є житло. Е, тому що більшість сімей тепер проживає в квартирах, які знімають. Орендують, так. Так, і то є проблема. То є величезні кошти, то є непостійність. Тому що в кожний момент може прийти власник і сказати, слухайте, ну ви файні, класні люди, але я мушу продати квартиру. Тому то є проблема. Ну кошти так само, так? Ну, крім того, інше є відносина, відносини до місця, в якому, яке твоє, в яким живеш, в як, яка то є твоя хата, а інше до місця, яке тільки орендуєш. І то є найбільша проблема. А знову, чому то пов'язане з тою першою проблемою? Ну, з дуже простого. Вже багато років говоримо, я намагаюся переконати, що треба робити все для того, щоб купити, збудувати, отримати ділянки, хати. Ну, як на той момент невеликі успіхи. Так що найбільший, найбільш, найбільша проблема, так? Є і інші проблеми, звичайно, це є питання збереження своєї ідентичності, так? В Криму татари жили в grupach, яке населення, яке були свої Компактне проживання компактне було. проживання більше, так? Тут все-таки, якби не було навіть якась більша громада, але вони розкинуті. Це є проблема. Це є проблема, що треба організувати навчання мови, треба пильнувати, щоб діти дотримувалися традицій. То є, то є таке проблеми. Ну, звичайно, також є проблеми, які є типове для цілої України, тому що це не є так, що є собі Україна, а окремо є татари кримські. Так? Є проблеми працевлаштування, заробітної плати, коштів проживання, лікування, całe інше, але то є ті проблеми не особливе для татарів кримських, тільки для цілого населення України, для всіх. Тоді, коли ви запропонували свою допомогу, прийняли їх у Дрогобичі, як ви вважали, наскільки? Скільки вони тут пробудуть? То значить, я був наївний оптиміст і думав, що це буде півроку може. Так? Правда, Вже сім правда років, на майже. Мені, мені казали, що я є песиміст, тому що вони вважали, деякі сім'ї потім призналися, що то буде місяць-два. А я казав, ні, ну слухайте, з півроку це потрватиме. А тепер сім і, що важливо, кінця не видно, так? Тобто ви теж вважаєте, вважаєте, що кінця у цій справі доки що не бачимо? Ну, я вважаю, що ми не в змозі того передбачити. Це є багато чин, факт, факторів, так, чинників, які впливають на, на то, щоб Крим в jakiś sposób stał таким, щоб могли переселенці повернутися, так? Бо, бо, це, бо це є різні варіанти. А як ви вважаєте, ще довго Росія буде знаходитися у Криму? Так довго, поки в Росії не станеться щось радикального, так? Або революція, або нова перестройка, або повністю, повний економічний колапс. Важко сказати, але поки Росія Росією так довго не відступиться. Тому що для Росії Крим з різних причин є корисний і з різних причин є вантажем, який є важко нести. Так? Коли той вантаж переважить, тоді є шанс, що Росія його звільнить. А я, але я думаю, що свідомого рішення такого, що давайте звільняємо Крим, не буде. До того, мійте на увазі, що це є дуже серйозна проблема з Кримом, тому що ну, скільки є населення в Кримі тепер? Поза 2 мільйони, так? Так, вони переміщують з материкової частини Росії до Криму. Скільки, скільки є з тих двох з половиною, скажімо, мільйонів кримських татарів? А тепер давайте, що Росія притвориться, що вона сильно демократична і зробить референдум. І згідно з західніми демократичними правилами вийде так, як вийде. Ну, то є дуже складна проблема, так? Це є дуже складна проблема. З моїм приятелем інколи говоримо, маю такого приятеля, називається Хосе. Він смішно народжений в 47-му році в Буенос-Айресі. Українець, щирий українець, патріот, помагає так само активіст, волонтер, як я, йому вже 70 з лишнім років. І ми інколи розмовляємо на, по питанню Криму. І важко нам знайти таке якесь політично, не знаю, як це назвати, рішення, яке би забезпечало інтереси всіх тих, яке, яких інтереси повинні бути забезпечені. Це дуже складна проблема. Це питання. Ну, просто сказати, Крим це Україна. Так, окей, в порядку. Natomiast problemy є населення Криму, так? Проблема є європейських е, е, різних е, думок, ідей. Я бажаю зі всіх сил, щоб мої друзі, яких дуже люблю і шаную, які для мене браття, могли повернутися безпечно в свої домівки в Криму. Я мрію інколи, як то буде, як я колись до них приїду, їх відвідаю, садимося в огороді їх хат і вип'ємо чашку кофі, вип'ємо чай, поговоримо. А де конкретно, яке це буде місце, не має значення. Це, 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 це неважливо. І я би дуже хотів, щоб це сталося ще за моєго життя. Ну, ну маю таку надію, але я попереджаю, я ідеаліст, оптиміст. Та... За всіма того наслідками. O, polâk olıp da, MZS Polşanıñ, mında Lvovda bolğan o arqalı böyle bizge yardım ettiler. Yani olar tarafından olar keldiler, baqtılar, biznen tanıştılar, soradılar, nasıl yardım kerek? Bizge tamir etmege kerek, bizge dülberlik etmege kerek, ya, nu, cami sıfatını ketirmek kerek, kulturnıy tsentrniñ sıfatını, sıfatını ketirmek. Olar arqasından yardım kördik. Olar berdiler şu grant, yazdıq grantnı. Bu bütün şey yapılğan mınday, bizni elimiznen yapıldı, amma material, bütün materialnı nasıl, ne kerek, kraska olsunmı, şpaklövkası olsunmı, peçkalar, konditsioner, ne-ne kerek olsa, o tarafından satıp alınıp bizge berdiler. E biz cemaatımız, epsimiz öz qollarımıznen mında bu remontlarnı yaptıq. Bizniñ balalarımız bile, olar da yardım ettiler mında. Olarnıñ da qolları mında tiydi. Öyle etip, tez vaqıtta biz nasıl yapıp aldıq da. Nasıl da aytasız, çıqqanda bir çanta işte qoluna alıp çıqtıq. Birden böyle hatırlavlar peyda ola sürgünliknen. O vaqıtları da qartbaba, bitalarımıznı işte qoluna ne alıp yetiştirip, böyle vagonlarğa oturıp çıqarttırğan ediler. Böyle de şimdi baqsaq, o vaqıt 193 biñ sürgün etilgen edi halq, amma şimdi öyle sürgünlik olmasa da, tek ofitsial statistikağa köre, Qırımdan umumen tek qırımtatarları degil de, 43 biñ adam çıqqan. O da bir öyle melez, yani gibrid sürgünligi. Öyle bağlar köresizmi? Körem, körem. Pek Evet, 1944 senede olğan sürgünlik kibi degil de, amma şu gibrid degende siz doğru aytasız, öyle bir körümli, amma sürgün oldı dese ola. Çünki endi kendi yerlerimizden çıqıp, o zamanda qorqular bar edi, cenk başlanır, bir şey bolır dep, Elimizde bolğan şeyni alıp çıqıp ketken edik, evlerimizni qaldırıp. Mında kelgende yedi yıl keçti, endi balalarımız mında doğuldı. Men kendim üç tane balam mında doğuldı. Maşallah. Üç tane balam. Umumen ne qadar? Umumen altı balam bar menim. Demek, üç qırımlı ve üç dragobıçlı. Dragobıçlı, ya, ya. Episi öyle etip küleler endi, dragobıçlı tatar dep aytalar. Endi aytacağım, bizim Tarihimizni qırslağanday oldı da, yani biz qaldırdıq anda. Menim balalarım tuğuldı Qırımda degil, mında tuğuldı. Ukrainanı, Zapadnıy Ukrainanı, Polşanı granitsasınıñ tibinde degendey, 1200 kilometr Qırımdan. Men de tuğuldım Özbekistanda özüm. Seksen, 1980-nci yıl Qırımda tuğul, Özbekistanda tuğulğan edim, Şahrizabs. Amma keldik, qaytıp keldik Vetanımızğa, Qırımğa degende, endi meni balalarım da öyle bolacaq da. İnşallah, qaytarıq Qırımğa, inşallah, qaytarıq. Amma balalarım öyle de oldı, desek bola. Yani analogiya böyle etip ötkizse bola onen. Yani sürgün kibi de. Bizni quvmadılar, doğru. Biz özümiz çıqtıq. Amma öyle mecburiy alda, şaraitlerni öyle yapıp. Ya, ya. Çünki añlaydıq, biz, nu, Rusiyada yaşap olamaycaqmız. Sol da endi on sekiz adam, balalarnen beraber, bilgenime köre, yüzge yaqınsız mında. Cemaat yaşayışında siz qırımtatar toplumı olaraq nasıl iştirak etesiz? Hayatıñız nasıl keçe bu şeerde? Bu şeerde endi Biz özümiz öyle adamımız da, endi qanımızda bardır degendey, toplanmağa, cemaatçilik degende, qonşuğa yahşı davranmaq, endi dinimizde de ögretile öyle, biz de öyle etip öskenmiz. Bu şeerde er türlü şeyler çıqqanda, endi biz de olarğa qoşulmağa areket etemiz. Misal, Yarmarka olsa, yarmarkalarğa baramız, qoyamız özlerimizniñ bir Böyle stendler. Stendler, soñ loqumlar pişirip er türlü, pahlavalar, yani tanıştıramız, kösteremiz. Yani biz tatarlar, qırımtatarlar, bizni öyle aşlarımız bar, bizni öyle tarihimiz bar, pilâvlar yapmağa areket etemiz. Endi öyle etip qoşulamız da, mındaki Dragobiçte olğan adamlarnı ortasında. Bazı bir şeyler çıqsa, olarğa da iştirak yapamız, yardım etmege. Ve doğru aytqanıñız kibi, men aqlımda 2019 senesiniñ avgust ayında mında Dragobıçte gazdan bir bina patlağan edi ve siz de, qırımtatarları, bütün internette çıqqan ediñiz, böyle volontör olaraq pilâv pişirip, bu qazağa oğrağanlar, hurtarcılarğa böyle Aş berip, suv berip yardım etkensiz. Bu aqta ne ayta bilesiz? E, e, bolğan edi o şey. Endi, elbette, o şey oldı. Ev patlap, endi yıqılıp, bayağı adam. Zararlanğan. E, zararlandı. Endi biz eşitkenimiz, eşitkenden soñ cemaatnen oylandıq, yardım etmege, bizde terançıq olsa da, biz taraftan, çünki biz kelgende olar da bayağı bizge yardım etkenler edi, qaytarmaq da kerek. Mecburmız degende, şu MÇSniklerge, volontörlarğa barıp, şu oylanğan edik, aş pişirmege, şu doğru pilâvlar oldı, şorpalar pişirip aşattırdıq, eki kün, eki kün aşattırğan edik öyle etip. Soñ bizde bayağı şeyler bar edi, endi yardım kelgende bizge yardım şu Polşadan, volontörlardan yardım kele edi, endi urba bolamı, başqa şeyler, şu qazalanğan adamlarğa ne qadar yardım ete bilsek, o şeylerni de yardım etken edik. Maşallah. Asıl da siz mında yaşaysız, başqaları Kiyev, Jitomir, Dnipr, Odessa, Herson, böyle çoq yerlerde şimdi halqımız mecburiy yaşay. Böyle mecburiy yaşağanlarnıñ nasıl problemlerini köresiz? Endi yaşayışta er türlü problemalar ola da, qıyınçılıqlar ola. Amma o, misal, aqça tarafı olsa, yaşayış tarafı olsa, hastalıq tarafı olsa, o endi er zaman er yerde ola. Biz Qırımda da yaşağanda o problemalar olaydı degende, mında da yaşağanlar o problema olaydı. Amma önemli mında şu mecburiy çıqqan adamlarnıñ probleması bu şu assimilâtsiya olmamaslığı. Yani özüni adetlerini, terbiyelerini, özüniñ dinini ğayıp etmek. Yani bu adamlarnıñ içinde yaşağanda, elbette, olar bizge dostluq yapatırlar, yardım yapalar. Nu, Drogobiçte yaşağanda bizde mınday problema yoqtır adamlarnen. Yani bizni yaman körip, quvıp ketiñizler mında degen adamlar yoq. Amma bizniñ balalarımız öseyatır, yaşlarımız öseyatır, mektepke bara, detskiy sadikke bara, Biz qonuşamız olarnen, endi bir işler yapamız, çalışamız degendey. O zamanda yavaş-yavaştan önemli problema bardır, biz, bizim balalarımız, bizni cemaatımız böyle etip yavaştan o taraflarğa ötip ketmesin de dep odan qorqamız. O problemadır. O problema da bardır. Mınday ötmek bugün Bir dane satıp aldıñ, yarın eki dane satıp alasıñ. Allah nasıl rızq berse, onı taparsıñ. Amma bugün balañ barıp da mektepte ögrengende, balaña ögretse, Alla birdir, Bog yedin, yedinobojie dep de, hristianskaya religiya, musulmanskaya religiya odnakova dep, öyle etip añlatıp, olarnı ögretip, misal, yaşlarımıznı biz ögretmesek, Özümizniñ dinimizge, özümizniñ terbiyemizni köstermesek, yarın birisi künü olardan alarlar. Yani Qırımda yaşağanda endi halqımız etrafımızda edi, bir-bir edik, ha. Bir natoğru yolğa keçseñ, illa arqadaşıñ aytar edi, ey, balam ya da ey, qardaşım, öyle yapma dep. Toqtatar edi, doğru yolğa anı etip ötkezip qoyar edi. Amma mında biz öz özümizge öyle qaldıq. Mında yani biz az azmız. Asıl da olmasam bu problemni körseñiz, assimilâtsiya olmamaq içün epimiz ne yapmalımız? Bunı çezmek yolu bardır. Birinciden, unutmamağa kim olğanıñnı. Yani kimligimizni er daim bilmek kerekmiz. Bilmek, ya. Qırımtatarsıñ, musulmansıñ, urfa-adetleriñ bar bütün şey, tiliñ bar. Onı birincide özüñden başlamağa, qorantañdan başlamağa ve cemaatnen oğraşmaya. Bala-çağañ senden eşitse, senden körse, tatarca laf etseñ, tilini bilir. Namaznı etkeniñni körse, Musulman bolğanıñnı bilir. Ondan ğayrı, balam, biz musulmanmız, biz öylemiz, biz qayerden, Qırımdan keldik, mında vaqtınca yaşaymız. Ne içün yaşaymız, er zaman añlatıp, bildirip turmağa kerek. Qoranta, cemaat. Balalarımız qorantada bir iş, amma cemaatımızda da uğraşmaq kerek balalarımız, toplaşmaq kerek, dostlaşmaq kerek. Özlerimiz de öyle dostlaşmaq kerekmiz, toplaşmaq kerekmiz, çünki qorantada ögrense bala degendey. Amma. Quş yuvasında körgeni yapar. Ya, körgeni bir, amma tışarığa çıqqanda kimnen o tatar, tatarca laf etecek, kimnen barıp namaz yapacaq? Kimnen dua Kendi etecek? qorantasına er şey qaytar. E, cemaat kerek. Yani cemaatqa tartınmaq kerek, cemaatlaşmaq kerek, bir-birinen oynasınlar, bir-birinen toplaşsınlar, laf etsinler. Özümiz de tırışmaq kerekmiz. Öyle etip, 100%, 100% demem, amma bu, şu yolnen özümizni, nesi dep aytsam, identiçnost, da, Kimligimizni. Kimligimizni, e. Qorçalay bilemiz. Qorçalay bilemiz, ebet, ebet. Siz şimdi bu cemiyetniñ, Dragobıçte qırımtatarlarnıñ imamı olasız ve odan da ğayrı Qırımda da imamlıq yapqan ediñiz. Qırımda ne yerlerde imamlıq yaptıñız? Qırımda men özüm Canköylü, Canköyde ösken edim. Canköyniñ özünde degil, Mirnovka köyünde. Anda da mollalıq etken edim, imamlıq yapqan edim. Qalay medresesini bitirgenden soñ bir beş yıl anda imamlıq yapqan edim. Ondan soñ, soñ köçken edik. Bazı köylerde endi qayerge barsañ, endi imam bolğandan soñ, duağa barğandan soñ qoşulasıñ da. Suv bilip alğandan soñ oqursıñmı? Oqurım. A ne oqumağa? Cuma namazı ötkezerse, ötkezerim. Öyle Canköyde, Luganskiy köyde de yapqan edim imamlıq bir, bir zaman. Soñ Belogorskiy rayonında Ulyanovka köyüğa köçken edim. Anda da bir vaqıt zaman mollalıqta anda yapqan edim. Mında, bilmeyim, cuma namazları, bayram namazları, ad qoymaq, nikâh oqumaq, sünnet etmek, böyle meseleleri de çezile bilemi? Elbette, elbette, çezile bilir. Çezmek kerekmiz, muhtacmız onı çezmege. Mında, misal, endi nikâhlarımız da bolğan edi, nikâh oquğan edik, qıyğan edik. Soñ balalarımıznı sünnette yaptırğan edik. O 2000 şu on dört ya da on beşinci yıl esimde yoq, amma kiçki balalarımız bar edi, beş Oğlançığımıznı sünnet yaptırğan edi. Mında Subhi aqay bilseñiz. Aqmescitten. Aqmescitten, e. Bir zaman onıñ telefon nomerasını tapıp, çağırğan edik. Sağ olsun, kelgen edi, balalarımız sünnet yapqan edi. Elbette, dualarını da ötkezgen edik. Ondan ğayrı, bayramlarımıznı ötkezemiz. Oraza bayram, Qurban bayramlarımıznı keçiremiz, keçire bilemiz. Endi yerimizde bar, adamlar da bileler degendey. Türk qardaşlarımız, misal, er yıl bizge şu yardım eteler, bir-eki dane qoy, bir-eki dane buğa ediye eteler, qurbanlıq. Soyamız, dağıtamız, balalarımıznı toplaymız, beyramlar beyram etip keçiremiz de, balalarımız körsin o, nasıl dep aytsam, evde tügül, e, balam, ana, qayırlı bolsun, bugün oraza, yoq, öyle tügül. Kirağa şu yerlerni alıp, orada batutlar qoyıp, tir yapıp, yani balalar kelip, Zevqlansınlar dep. E, zevqlanı, zevqlanıp, bilsinler, ana, bizniñ bayramımız bar, bizni öyle Oraza bayramımız, Qurban bayramımız bar dep, Öyle etip bilsin dep, öyle bayramlar da keçirgen, keçirip olamız, keçiremiz. Nu, küçümizge baqıp, küçümizge baqıp. İmam olaraq mında cuma namazlarını keçiresiz, dualar yapasız. Rabbimizden neler soraysız? Rabbimden, Yüce Rabbimizden, Subhane ve Tealâdan sorayım, bizni halqımızğa yardımcı olsun da, yardım etsin. Birinciden, er yerde, er şeyde birlikli olsun dep özü ilhamcı olsun da, Allah, Rabbimiz, şu, inşalla, öyle zamanlarğa ketirsin de, şu qaytıp barayıq özlerimizniñ evlerimizge, özlerimizniñ yerlerimizge, biz bolmasaq da bizniñ balalarımız, çünki endi Qırım bu bizniñ yerimiz, İsteyik, balalarımız anda össün, o yer bizniki olsun, aqiqatnen bizni halqımıznıñ yeri olsun. Allah Subhana Taalâ bizni şu halqımıznı doğru yoldan urmasın da, şu doğru yoldan dinimizni kütip, Allahnıñ yolundan ketip, müsülman olaraq o şu Qırım yerlerimizde yaşamağa şunı tileyim Allah Subhana Taalâdan. Allah bütün yapqan dualarıñıznı inşallah qabul maqbul eylesin ve bu merkezden ve umumen Ukrainada er yerde yaşağan qırımtatarları tez vaqıtte öz ana yurtımızğa qaytmağa Allah Taalâ nasip etsin ve yardımcı olsun. Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu müzey odasını biz yerli sakinlerini qırımtatarlarnı tarihı ve medeniyetinen tanıştırmaq içün açtıq. Mında da yerli halq pek qave seve ve çoqusı aves eteler kelip bizde musafir olmağa. Qırımçün aytqanda, özüni misalini ketirseñ, olarğa, bu yerli sakinlerge daa ziyade tesir ete. Qartbabalarımıznı asretligini Özümizni üstünde duyamız ve musulman olğanımız içün ve qırımtatar olğan içün, ebet, ğururlanamız. Birinci yıllarından kelgenimizden balalarımızğa tırıştıq qırımtatar tili derslerini alıp barmağa, çünki ögrenmeden ğayrı daa unutmamaq vaziyeti de bar, vazifesi de bar. Büyük qızım, Ana, dey, tatarcasına daa aytsañ, dey, bir güzel çıqa. Ebet, adam bir şeyni coyğan soñ, soñ onıñ qıymetini añlay. Ağırlıqlardan, qıyıncılıqlardan biri, bu yanımızda, etrafımızda soy-soplarımız olmağanı, bita-qarbaları olmağanı, kimerde bayram vaqtında qıdıramız, kim elini öpme, olar yanımızda olmağanları duyula. Ana-baba öz terbiyasını bere, bita-qarbalar da öz terbiyalarını bere. Sabır, taqat, iman baylığı tileyim. Birdemligimizni coymadan, halqımıznen beraber endi serbest ana Vatanımızda toplaşmağa, toplaşmasını tileyim, inşallah. Er bir halqnıñ, er bir milletniñ öz dini, öz tili, öz tarihı ve öz medeniyeti bardır. Bizim qırımtatar halqımıznıñ bay tarihı ve medeniyeti bizge epimizge miras olaraq qaldı. Bu tarih ve medeniyetni asırlar devamında duşmanlarımız yoq etmege istedi. Amma Allahqa şükürler olsun ki, olar maqsatlarına irişip olamadılar. Biz ise bugün öz maneviy baylığımıznı bütün dünyağa kösteremiz. Şimdi biz Dragobıç şeeriniñ Qırımtatar medeniy merkeziniñ müzeyinde bulunamız ve Asine hanım Bulatova bizge bu müzey aqqında tarif etecek. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu müzeyiñiz aqqında bizge ne ayta bilesiz? Bu müzey odasını biz yerli sakinlerini qırımtatarlarnı tarihı ve medeniyetinen tanıştırmaq içün açtıq. Bu odada çeşit türlü stendlerni köre bilesiñiz. Tarih aqqında aytamız, nasıl Qırım hanlığı tiklengenini, soñ esas qırımtatarlarnı tarihında esas künleri aqqında aytamız, meselâ, Rusiye taraftan Qırım zarp etilgenini aytamız ve yetmişinci, doqsanıncı seneleri Qırımğa qaytuv vaqtını da açıqlayıq. Nasıl olğanını, nasıl qıyınlıqlar keçkenimizni aytamız. Daa mında esnafçılıq kösterile. Nasıl halqımız nağışnen oğraşqanını, soñ başqa eşyalarnen oğraşqanını kösteremiz. Bu tarih odasında ekskursiya keçiremiz ve qısqadan özümizni tarihımız, medeniyetimiz aqqında aytamız. Meselâ, stendimiz, öyle stendimiz bar, qayda qaytuv yılları kösterile, yetmişinci, doqsanıncı yıllar qaytuv yılları kösterile ve o yılları nasıl halqımız Moskvağa barıp, Qızıl meydanda turdı ve adamlarğa özüni misalini kösterip aytsañ, olarğa başqadan tesir ete. Meselâ, meni qarbabam Qırmızı meydanğa bardı ve anda erkin cemaatnen beraber oldı. Onıñ içün er vaqıt Qırımçün aytqanda özüni misalini ketirseñ, olarğa, bu yerli sakinlerge daa ziyade tesir ete. Bizim merkezimizde Qırımda olğan repressiyalarğa bağışlanğan bir qaç merasim olıp keçti. Meselâ, vystavkamız bar, stend, amma şimdi o stendni azçıq yañılaştırmaq kerek, çünki malümat er vaqıt deñişe bere ve kimer fotolarnı kerek deñiştirmege. Qırımda olğan repressiyalarğa bağışlanğan Anton Naumlükni foto resimlerini vystavkasını keçirdik. Qırım aqqında sorasalar, birinciden özüni yaqınlarından başlasañ, meselâ, bilgen adamlarını aytsañ, yerli sakinlerge başqadan tesir ete. Meselâ, Ervin İbragimov meni sınıfdaşım edi. Aytqanda, Ervin İbragimov ğayıp oldı. Tintüvler keçe, kimni evinde tintüvler keçe, şeerimizde bilgen adamlarını ve aytasıñ, bu bizni ekimimiz edi. Biz oğa bara edik, horantamıznen bara edik. Bu bilgen adam edi, biz olarğa musafirlikke bara edik, olar bizge kele edi. Mına böyle misaller ketirip aytqanda, adamlarğa daa ziyade tesir ete. Bu müzeyiñiz ile bu medeniy merkez, demek, yerli sakinlerni qırımtatar halqınıñ böyle medeniyetinen tanıştırmaq niyetlendi. Ebet. Asıl da mında musafirler kelgende, biz, bizim halqımız aqqında diñlegende, olarnı çoqusını ne meraqlandıra, nasıl sualler sizge bereler? Oy, sualler pek çoq ola, çeşit türlü Çoq olğanı güzel, demek meraqlanalar. Meraqlanalar, ebet. Çeşit türlü sualler ola. Tarih içün, tarih aqqında. Qırımtatar halqı aqqında, nasıl millet olğanımıznı, medeniyetimiz aqqında soraylar. Soñ munasebet içün soraylar. Meselâ, qoranta içinde munasebet, balalarımıznı nasıl östürgenimiz munasebet, Qurandan ayetlerini kömersi, Qurannı tercimesini kösterip, bunı bizden soraylar. E. Nasıl yemekler aşağanımıznı, er şey meraqlandıra. Adlarımızdan başlap, nasıl adımıznı manası olğanından, yemekten bitirip, er şeyni, er şey aqqında meraqlanalar. Halqımızda öyle adet bar, qave içmek. Mında da yerli halq pek qave, qave seve ve qave adet, içken adetimizni kösteremiz ve aytamız, nasıl olğanını, musafirlerni nasıl qarşılağanımıznı kösteremiz. Ve çoqusı aves eteler kelip bizde musafir olmağa ve aşlarımıznı aşap, seylanıp oturmağa. Demek, Qırımda olğanımızda bizim yanımızdaki ukrainler, ruslar ve bu yerli sakinler, demek, qırımtatarlar kim olğanı içün, olar, olar içün umumen sır öle edi. Men aytma, Kimersi bar, bilgenleri de bar içinde. Meselâ, ocamız bizde mektepte, balam mektepke qatnay, ocamız mektepte ayta oğlumnı sınıfında, qırımtatarlar nasıl olğanını çoqtan balalıqtan özü oca bile, eşite edi, bitasından eşite edi qırımtatarlar kim olğanını. Soñ oğlum tatar olğanını, qırımtatarı olğanını bilgenden başladı mektepte dersni alıp barğan vaqıtta açıqlamağa, kim qırımtatarlar olğanını, qayda yaşağanlarını, nenen oğraşqanlarını, soñ bu taraflarda bir vaqıt tarih boyunca nasıl yaşağanını. Mında nasıl qırımtatarlar kelip çıqqanını onı açıqladı balalarğa. Pek meraqlı. Asılda kimler edi siziñ musafirleriñiz? Çoq adam oldımı ve bu müzeyge tek bazı künleri açıqmı kelip onı seyir etmeye mülkün ya da er kün açıq? Nasıl çalışa? Nu, birinciden musafirlerimiz çeşit türlü musafirler edi, yerli akimiyet vekilleri edi, başqa ükümettan, meselâ, Polşadan musafirlerimiz bar edi, yaşlar keleler, mektep talebeleri, studentler. Soñ böyle açıq, açıq künler ola edi bizde, konferentsiya dayın ya da master-klasslar, ekimler, ocalar Davet etile edi ve adamlar kele edi. Nasıl künleri çalışa? Aftada üç kere merkezimiz açıq edi, amma şimdi karantin vaqtında toplaşmaq yasaq ve şimdi toplaşılmay mında. Asıl da öz musafirleriñizge bizim halqımıznıñ tarihı aqqında tarif etkende, medeniyeti aqqında tarif etkende öyle ğurur duyğuları duyasızmı? Ebet, ğururlanamız, ebet, ğururlanamız ve mında olğanda o qadar adam içinde, başqa millet içinde olğanda ve başqa dinni kütken adamlarnı, adamlar içinde olğanda, musulman olğanımız içün ve qırımtatar olğan içün, ebet, ğururlanamız. Alhamdulilâh, Allah Taalâ bizni İslam dininen büyükletti. Bizni başqa adamlar içinden saylap, seçip, bizge İslam dinini berdi, elhamdülilâh. Qırım hanlığı deviri olğanda, Qırım yarımadasında çeşit türlü milletler yaşadı, meselâ, çingeneler, karaimler, ermenler ve bu milletler er vaqıt mabet yaşadılar, bir vaqıt içinde özara bir davalar olmadı ve er vaqıt mabet yaşağını kösteremiz. Bu da, bu tarafnı açıqlayıq halqqa. Asıl da, mecburiy böyle mında kelgenlerini Dragobıç şeeriniñ sakinleri nasıl qabul ettiler, nasıl hatıralarıñız bar? Elhamdülilâh, Allağa şükür, yahşı qabul ettiler ve qabul eteler ve çoqusı Qırımda nasıl olğanını soraylar, ale daa soraylar, nasıl qırımtatar halqı alda olğanını çoq meraqlanalar. Meselâ, bir yerge barsañ, mektepke ya da hastahanege barsañ, ya da yolda öyle avtobusta rast kelse adamlar soraylar, qonşular qol uzatmağa baqalar, aytalar, eger bir şeyde bir şeyge muhtac olsañız, er vaqıt qapımız açıq, keliñiz, sorañız, kerek olsa, bererik, yardım eterik. Demek, yedi yıl keçti, davranışları deñişmedi, suvmadılar. Yoq, yoq, deñişmedi. Nu, Ebet, er millette yahşısı da bar, yamanı da bar, osız degil. Amma çoqusı, Umumen baqqanda. Çoqusı, eger umumen baqqanda, adamlar sıcaqqanlılar. Ve böyle mında mecburiy alda ğurbetlikte oldıq epimiz ve olamız şimdi. Ve elbette böyle asretlik duyğuları peyda ola. Böyle duyğular peyda olğanda ne yapasız, nasıl olarnı, bilmeyim, söndüresizmi, nasıl bu meseleni çezesiz? Nu, asretlik ebet ola. Birinciden bu cemaat. Cemaatımız bir-birimizge muqayt olamız. Eger asretlik olğan vaqıtta ola toplaşamız, qavege birsige aylanasıñ ya da Birisi hatır sorap kele, sobetlerge toplaşamız. Endi qarbabalarımıznı asretligini özümizni üstünde duyamız ve Aluştadan Güzel Qırım türküsini çoq diñlep eyecanlanamız. Soñ Samedinniñ türküsi bar, pek yahşı, Yekâne Qırım, onı diñlep, böyle. Ve epimiz ümüt etemiz ki, ve şübhelenmeyik, inşalla, ana yurtumızğa, Qırımğa qaytarmız ve o künü qaytqannen öz eviñizge barıp, öz şeeriñizge qaytıp, ne yapar ediñiz birinciden? Birinciden evime qaytıp, ebet, ana-babama baracam. Soñ ekinciden qartlarımızğa, bizni qartlarımızğa, qarbabalarım bar. Elhamdülillah, olarğa birinci hatır soramağa, soñ soy-sopnı aylanmağa. Birinci. Ekinciden, men belesem deñiz yalısına barıp, bütün köküske nefes almağa, inşallah, baracamız. Aqiqaten yaş nesil er bir cemiyetiniñ, er bir halqınıñ baylığıdır. Ve bizim kelecegimiz mıtlaqqa olarnen bağlıdır. Olarğa bilgi ve terbiye bermek, öz kimligimizni aşlamaq mıtlaqqa bizim borcumızdır. Onıñ içün kelecegimizni yüksek ve parlaq körecek olsaq, yaş nesilimizge diqqatlı olmalımız. Yañı yerde, yañı şaraitlerde büyüklerge qıyın olğanı kibi, yaşlarğa, balaçıqlarğa da bu yañı şaraitlerde yaşamağa qıyındır. Dragobıç şeerinde on sekiz qırımtatar qorantası yaşay ve Körgenime ve bilgenime köre mında çoq bala bar ve balalar yaşağanı aqqında, olarıñ hayatı nasıl keçkeni bizge bugün Dilâra Enanova tarif etecek. Selâm aleyküm, Dilâra hanım. Aleyküm selâm. 18 qorantada siziñ cemiyetiñizde ne qadar bala asılda bar? Umumen sayğanda, bütün qorantalarımız az balalı qoranta degil. Eñ çoq balalı bu yedi, altı, yedi balalı qorantalarımız da bar, şükür Allahqa. Episini sayğanda qırqtan çoq bala bar. Balaçıqlar asıl özlerini nasıl duyalar? Çünki olar içün er şey deñişti, alışqan hayatı, alışqan şaraitleri de episi deñişti. Olar nasıl bu ğurbetlikni qarşıladılar? Olarğa da qıyın oldı, amma men belesem, qıyınca oldı büyüklerge. Balalar mekteplerge barıp, bala bağçalarına barıp, anda azçıq özüniñ künlerini keçirip, deyim, bu büyüklerniñ qasevetlerine dalmazdan, tüşünmezden, büyüklerniñ qasevetlerini tüşünmezden öz vaqıtlarını alıp baralar. Amma bar Ölem bir, nasıldır deyim, olar, olarğa da bir qıyınlıq kele. Meselâ, olarnıñ bayramlarınen rastkelişkende da, ya da olarnıñ. Mında yerli halq öyle, din kütken halqı içün. E, olarnıñ bayramlarınen, nasıldır bir merasimlerinen rastkelişkende er vaqıt çapa-çapa soraylar, ana, bizge bu mümkünmi? Ana, bu bizim dinimizge qarşı çıqmaymı? Dep er vaqıt soraylar. Em, bir taraftan o güzel, soraylar. Ya lâkin soramağan balanıñ alı nedir, bilmeyim. Nu, episi, episiñki men bilesem soramaydır, amma şay. Em balalar da özleri ögreneler bu, bu şaraitte özlerine yañı bir dostluq tapmağa, yañı bir hayat qurmağa ana-babalarınen beraber olar da ögreneler, men bilesem şay. Eñ duyulğan ağırlıqlardan, qıyıncılıqlardan biri, bu yanımızda, etrafımızda soy-soplarımız olmağanı, bita-qarbaları olmağanı, kimerde beyram vaqtında qıdıramız kim elini öpme, birisiniñ bitası kelse, bir kereden men meselâ aytam balalarıma, bar çapın anda Kâmilniñ bitası keldi, bar çapın anda Zülfiyeniñ bitası keldi, barın elini alın, ana o qol öpme, bayramlaşma Nelerimizni unutmañ, dep ülen aytamız. Amma balalarğa, nasıl deyim, olar yanımızda olmağanları duyula. Çünki ana-baba öz terbiyasını bere. Amma, nasıldır, bitaqarbalar da öz terbiyalarını bere. Olar, ana-baba bu yılda keçken, mana, meselâ, qaç, qaç yaşınamız, 30-40 yaşına ana-babalar olsaq, biz 30-40 yıl neler kördik, onı tek ayta bilemiz. Amma qartbabalar, bitalar, olar keçken nesilde ne olğanını, o bizim balalarımızğa aşlatalar. Amma bu Şimdiki vaqıtte o, maña köre, nasıldır, no, ağırlıq degil amma. Zorluq. Zorluq, bir zorluqtır. Amma oña baqmadan bir-birimizge barmağa tırışamız, bir-birimizge mına qave olsunmı, qavege barmamı, musafirlikkemi, bir bir manaçıq tapsaq, ille çapamız, vay seniñ savutıñ bizde qaldı, mına qaytarayım dep, manaçıqnen qavege bir-birlerimizge qatnamağa tırışamız. Ebet, hastalıq olmasa, böyle zorluqlar olmasa, şay tırışamız. Maşallah, asıl da siz böyle baqam, mında cemiyet olaraq qaviy, küçlü bağlarıñız bar bir-biriñizniñ arasında. Asıl da cemaat yaşayışı nasıl sizde keçe, nenen oğraşasız mında? Cemaat kibi birinci künlerden, men bellesem, birinci künlerden mına nasıldır o üç-dört qoranta mında keldik. Bir kereden mına Allanıñ nesinen, yardımınen, bilmeyim, bir toplaştıq. Bir kereden tamam kelgen vaqıtlarımızın vaqıtlerde men, meselâ, mayıs ayında keldim, rast keldim on sekiz mayıs duasına, bir kereden başladıq keçirmege. Soñ mayıs, on sekiz mayıstan soñ tamam mayısnıñ soñu edimi, orazanıñ vaqtı edi. Yoq, mayısnıñ soñu degil, azçıq keççeraq oraza vaqtı edi. Bir kereden eftarlar dep, bayram dep, balaların bir şeynen eglendireyik dep, amma o eglence faydalı olsun dep, nasıldır, lagerler uydura edik. Eftar vaqtında balalarğa ayrı eftar yapa edik, o balalar, Bala eftarları. Bala eftarları, oraza tutsa da, yarım kün tutsa da, ep bir eftar yapa edik o balalarğa. Em nasıldır bu cemaatımızın cemaatımızın vazifesi özümiz coyulmayıq, balalarımız coyulmasın, oña baqıp ne kelişe, ne kelişe onı onı yapmağa tırışamız. Lager olamı, meselâ, balalarğa, e, dersler olamı balalarğa, Ne, neni lâyıq köremiz, olarnı yapmağa tırışamız. Amma başqalarnıñ, büyüklerni baqqanda, meselâ, büyüklerge, bizim halqımıznıñ, bizim cemaatımıznıñ büyüklerine, meselâ, subetler keçiremiz apaylarğa, bala terbiya mevzusında, ana-baba ürmet mevzusında, ya da islâm dinimiz nasıldır, türlü-türlü problemlerge nasıl baqa, o mevzularda, Ülen, meselâ, subetler de keçiremiz. Ebet, bayramlar. Bayram bu ayrı, ayrı bir, nasıl deyim, bayramğa pek çoq vaqıt beremiz. Eki, üç, eki, üç aydan evel bayramğa azırlanmağa başlaymız. E, çünki viktorinası da bar, sofra menüsi de bar, er şey de bar. Qaydan ne Nasıldır, qaydan aqça alacam, nasıl işletecem, er, er o tüşünceler bar, ebet. Bilgenime köre, mında çeşit türlü dersler balaçıqlar içün alıp barasız. Nasıl dersler keçe, bizge ne ayta bilesiz? Birinci yıllarından kelgenimizden Balalarımızğa tırıştıq qırımtatar tili derslerini alıp barmağa, çünki ögrenmeden ğayrı daa unutmamaq vaziyeti de bar, vazifesi de bar. Çünki mında pek yengil o qırımtatar tilini unutmağa, azlıqmız, mekteplerde bizim tilimiz, afsus ki, yoq. Amma tırışqan edik, birinci yılları tırışqan edik, aqşam, aqşamlıq mektebinde, veçernyaya şkola, bazasında tırışqan edik, bir, bir qaç saat dersleri olsun dep, amma sağlığı sebebinen o dersler devam olunmadı. Soñdan tırıştıq. Dan tırıştıq, anda olmadı, özümiz, öz araları, öz aramız balalarğa yañı sözler, yañı ibareler ögretmege nasıl mümkün, çünki biz duyamız, balalarımız unutalar bu qırımtatar ibaretlerini, laflarını, nasıl kelişe, bu söz kelişemi şimdi aytmağa ya da kelişmeymi, olar onı unutalar. Em biz nasıldır, mına dersler teşkil etip, Kimerde bizim büyük qızlarımız da, büyük oğlanlarımız da ona o derslerde iştirak eteler, oca olaraq, yardımcı olaraq, olar da tırışalar. Em kiçkene balalarımızğa yañı sözlermi, yañı ibarelermi, onı ögreteler. Soñ, mına, keçken yılı bütün cemaatımıznıñ balaları mına bu onlayn mektebine Zıncırlı medrese mektebine yazılğan ediler. Çoq begendiler, amma bu yılı. Neçündir yoqtır, bilmeyim, amma balalar, men bilgenime qadar, balalar bekleyler, bu dersler birden keçirilip başlaycaq dep. Endi bu, bu onlayn mektebi olmağanı içün biz endi öz küçümiznen niyetimiz bar, oca taptıq, qısmet olsa, niyetimiz bar o derslerni devam etmege. Daa Ebet, Quran dersleri, diniy dersleri alıp baramız balalarğa. Maşallah, balaçıqlarımız tırışa. Balaçıqlarımız tırışa, o arap arfleriniñ telâfuzı pek qıyındır, amma olar tırışalar, maşallah. Quran oquycam dep, Allanıñ kelâmını oquycam dep, olar quvanalar, tırışalar. Diniy dersler olsun, soñ, mına, meselâ, IT saasında montaj, Adobe After Effects dersleri de alıp barıla balalarğa. E, mına, bu zemaneviy, zemaneviy tendentsiyağa, tendentsiyalardan artqa qalmayıq dep, balalarımız da artqa qalmasın dep, o derslerni alıp baramız. Öz medeniyetimizni, öz kimligimizni saqlap coymamaq içün ne yapmalımız siziñce? Birinciden, menimce, men yañı bir bir şey aytmam, yañı laf olmaz. Cemaat, cemaat arasında olmaq, o birinciden. Cemaatımıznen beraber Ebet, dinni unutmamaq, o birinciden dinni unutmamaq, tilni unutmamaq, medeniyetimizni unutmayıp, utanmayıp o dinimizden, medeniyetimizden utanmayıp ömürimizde keçirmek ve başqalarına, men bellesem, başqalarına körsetmesek, bir tek ana özümizniñ içine qalacaq, Mına, men, men şayım, men, men qırımtatarım, men musulmanım, tek şay qalacaq, tek özüñ yapsañ. Amma onı kerek körsetmege, añlatmağa, mına, biz naz olğanımıznı, kim olğanımıznı, medeniyetimiz olsunmı, tarihımız olsunmı, türlü-türlü halqımıznıñ taraflarını, men bilesem, körsetmek kerekmiz. Em quvançlı taraflarını, em Başqa taraflarını da körsetmek kerekmiz. Ayrıca cemaat işimizni baqsaq, nasıl merasimler keçirdik, neler yaptıq. Bu, birinciden, bu bizim yerli sakinlerimizge, mında yaşağan halqqa özümizniñ halqımıznıñ medeniyetimizni körsetmege tırıştıq. Meselâ, bulen nağış ve örnek master-klassları alıp bardıq. Olar çoq begendiler, nağışlavımıznı çoq begendiler, örneklerimizniñ manasını çoq begendiler. Soñ alıp barğan edik yemek pişirme master-klassları, pahlava olsun, pilâv olsun, lölâ-kebap olsun. Ebet, olar çoq begendiler, qoqusını da begendiler, dadını da, yasamasını da. Soñ, bugün Qırımda repressiyalarğa oğrağan qardaşlarımızğa qol tutmaq içün mında yerli ratuşamıznıñ etrafında fleşmob aktsiyasını keçirgen edik. Çoqusı yerli sakinler kelip, baqıp, sorap, öz duyğularını bildirip. Demek, olar da qoşuldılar. Olar da qoşuldılar, e. Asıl da insan bir şeyni coyğan soñ, o şeyniñ qıymetini daa da çoq añlay. Özüñiz duyasızmı, mında ğurbetlikte, misal, Qırımda laf etmegen yerlerde, ana tilimizde, mında o duyğular başqace çalışıp, sen daa da böyle Em de tilge de çoqçaraq diqqat etesiñ, em de öz topraqlarıña sevgi, em de tanış-bilişlerge, olarnı endi coyğandan soñ, işte öyle vaqtınca, olarğa sevgi duyğuları daa da küçlengenini duyasızmı? Ebet, adam bir şeyni coyğan soñ, soñ onıñ qıymetini añlay. Ebet, duyamız, em duyğanımızdan da, meselâ, menim balalarım ayta, büyük qızım, ana, dey, tatarcasına daa aytsañ, dey, bir güzel çıqa, bir, bir göñlüme, mına bilen, yağ kibi, ne, melem kibi kele, dey, göñlüme. Baqsa, nasıl güzel eken tilimiz, dep, anda duyulmağan, ebet, anda duyulmağan şeyler mında ayrıca başqaca, başqacadan keskin duyula, ebet. Şimdi biz Qırımdan 1200 kilometrdemiz, amma biz de qırımtatarlarımız ve bizim halqımızğa ne tiler ediñiz? Birincide, Qırımda qalğan halqımızğa sabır, taqat, iman baylığı tileyim. Özümizge de birdemligimizni coymadan, halqımıznen beraber endi serbest ana-Vatanımızda toplaşmağa, toplaşmasını tileyim, inşallah. Çoq sağ oluñ, Dilâra hanım, paylaşqan malümatlarıñız içün. Allah Taalâ yardımcı olsun sizge, siziñ cemiyetiñizge, özlerimizni saqlap qaldırmağa ve tez vaqıtte, aytqanıñız kibi, epimiz evlerimizge qaytıp, köz aydın qavelerin içmege Allah Taalâ nasip eylesin. Amin. Siz de sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün Taqdir yolları programması Dragobıç şeerinde musafirlikte bulundı ve Qırım tatarları ve olarnıñ cemiyeti bu şeerde nasıl yaşağanınen sizni tanış etmege tırıştıq. Eyliklerde körüşeyik. Kimerde milliy davamız sükünette buluna, biz daldıq, ğaflettemiz degen ibareler eşitile. Lâkin bugünki qaramanımız subette bulunır eken, o, kerçekten de, toqtamadıq, bizler içün Vatan küreşi devam ete. Bu insan devam etken küreşte bulunğan insanlardandır. Enver ağa Ametov, işte Çoqraq köyünde, Geniçesk rayonındaki böyle bir tarihiy eski bir köyümiz bar eken, qırımtatar köyü. Şimdi onı Strelkovoye deyler. Bu Çoqraqta çoqtan berli yaşaysızmı, Enver ağa? 40 yıl olacaq. 40 yıl? E. Ya 40 yıldan berli adamlar episi Qırımğa qayttılar, Vatanda ev yaptılar. Özüñiz, özüñizniñ doğğan köyüñiz qaysı köy edi? Menim doğğan köyüm, ana-babam Çerkez Kerman. Çerkez Kerman, Bağçasarayda? Bağçasaray köyde, e. Kuybışevskiy rayon, Bağçasaray nesi. E. Babam rahmetli bik altın adam edi. Keçindi, urojayndi. Adı ne edi babañıznıñ? Babam Amit. Rahmetli. 40 senesi cenkke kitti, 46 senesi qaytıp keldi cenkten. 47 senesi üylendi, 48 senesi tatam doğuldı, Gülnar. Siz qaç qoran, qorantada qaç bala olıp doğdıñız? Dört bala edik. Dört bala ediñiz. İşte epiñiz Qırımğa Özbekistandan qayttıñız mında. Qayttı. Birinci men qayttım. Çirçikten qozğalanda bütün soy-sop meni şaştı. Enver, qanda ketesiñ üç baladan dep. Üç balam bar edi uje. Eñ kiçkene Bu Çirçikteki mitingler bar edi, qalabalıq şeyler bar edi. Olardan soñ kettiñiz. E, e, e. Vot. Nu, vse ravno Vatan tartıla, Vatanğa yeteri şey yoq. Dayımlar balalıqtan belli, olar gizli olsa da kelip Vatanğa körünip kütediler. Çerkez Qırmanğa cibermediler o vaqıtte vapşe. Sevastopolge, Sevastopolden kiresiñ de Çerkez Qırmanğa tav içine. Vot. Nu, barıp kelediler. İ, biz bala olsaq da ayta ediler, bizim Qırımğa yeter yer yoq. İşte bu Çerkez Kermanğa bara ediler. Çerkez Kerman ne yapa ediler adamlar kelip? Gizliden kelip ketedilermi? Gizli, gizli. Taynikom, başqa taraflardan böyle otkrıtıy poyezdğa tüşüre ediler, dokument uje saqlay, даже qapay ediler, ne tolko dey. Dayımlar Ya ne yapa ediler kelip, Çerkez Kermanğa kelip ne yapa ediler? Nu, soy-sopun bağlay ediler, mezarlıqqa birinci bara ediler, bitaları, qartbabaları olğan yerge. Mına bugün de bugün mına meniki urojayım de, anam, babam, doğmuş qardaşım Edem, rahmet olsun, cana, İnisiativnik Senenziya urojayında episi bile on Edem. O. A men sağındım, baramayım mına. Kitsem meni Çingarda uje alarlar kak inisiativnik, потому что er vaqıt Çingarda vıstupat etem, Vatan içün tırışam, özüm Vatanım içün. Vse ravno qaytacam özümniñ Vatanıma. Siz bu şey aytasız da, milliy arekette edim, bütün bu toplaşuvlarğa Ya bu milliy areketni siz nasıl köresiz? Şimdi barmı milliy areket? Şunı paçti suvundı. Ya ne içün suvundı? Niçün? Bu yavurlar bermey bizge toplaşma. Ya ne içün? Siz mına mında yaşaysız, Çoqraqta. Sizge kimse yasaq etmey? No, ya imeyu v vidu, balaban yerlerde, al mına Novoalekseyevkada toplaşayıq, bir şey etip. Bizde köyde ufaq köymiz bu bizim. Az bizde, 40 oranda tatar bar bizde. Qırımtatarlar. E, olsa daje on, on, e, on qoranda bardır, endi rusqa çıqqan soyu, öyle soyu. Qarışıq. Qarışıq, e. No, kimerde qoşula ediler, şimdi qoşulmaylar. Mına Nalitsevkağa er on sekizinci mayısta barmağan adam, o eñ, nasıl aytacağımı bilmeyim, adam dügül degen soy. O eñ traurnıy den o. Bizim milletniñ ana-baba, bitaçıqlarımıznı nasıl horlap, yolda o qanda köterip attılar, qanda öldürdiler. Enver ağa, ya siz mında da özüñiz cemaatnen beraber bu tedbirlerni keçiresizmi? Meselâ, cuma namazları ola ya da on sekiz Mına mart. Nariman kimerde çağırsa, kelip mında netek, namaz etek. Vot. A, yasadıq, çekiştik, quvanıp camını ettik, sağ olsun, mına Dirşat degen oğlan, onı saylap aldıq, ştob bizim inisiativnikniñ başı degen kibi. Vot. İşte bu diniy tedbirlerni yapa, işte ötkeresiz bunday. Nu, keldi mına bir tacikniñ anda, o babası tacik, anası tatar, qırımtatar eken, Şçistivkadan. Ana, onıñ yerine nettiler, bu oqumağa bile dep, bizimkiler de bar edi, suvundılar, avle etip, oğa işandıq, men qırımtatarım, anam tatar dep işandıq, episi kartanı açtıq, a o soñuna plastinkanı çevirdi qoydı, başta bizni bölüşmeye, ana soñ biz bölüştik. Yani diniy ceetten bölüştiñiz? A? Diniy ceetten bölüştiñiz? Nu, o ayta edi mına, tatar kitabı ketirseler, o ne doğru tügül. Anda yazıq, o lüboy familiyanı qoyma mümkün. Men proverât eteyim, o kelişmey, dedi. Bizler soñuna suvunıp, yavaş-yavaş aqıl toplap, biz qırımtatarmız, bizni proverât etmek kerekmey dep, çekilip, mına bölüştik böyle şeyge. Olar Nu, birinci oşibka oldı bizde, kerek edi yumurqtan barıp olarnı tındırma. Anı o kerek edi, oşibka olmadı. Enver ağa, biz Hanafi mezhebine uyğunmız da, onıñ içün men de bu arqadaşlarımız, bu bizim beraber faaliyet yapqan, sizlernen beraber, olar Hanafiymi, Habaşitmi? Habaşist olar.